Kirang nawangang puniki majeng ring Sang Nyoman Darma Yakti utawi Sang Nyoman Dolén, mangda rauh ring jaba tengah. Malih pisan ring Sang Nyoman Darma Yasa utawi Sang Nyoman Dolén, mangda rauh ring jaba tengah. Inggih, matur suksma. Laksmi Rahayu mawali. Sampun wénten info, sampun wénten. Thank you. Suksma Bli Dé, suksma. Tahu, tahu. Tahan aja, tahan aja. Thank you. Buta Lembu Kaniyoga. Wasima Desanta. Senar Buana. 777 wadahnya. Renga, renga, wadah. Enak, enak, bareng maring Buddha. Ngidar wan. Buddha Taruna. Wah, kita. Ireng, ireng rupane. 40 putara, pat kuat. Enu enak bareng maring Idar Wan. Buddha tiga sakti, buddha. Madya, madya desana. Ulung jasa putus wadani. Rahayu, mawali, semeton sami. Enak, enak kita papareng maring ulung depan. Sahananing Buddha Putih. Ala bisaya apa? Rengga, rengga pawarah mulut. Ayu kita, ayu ngelarang sasatra. Yan dadi nut maring ulun. Wena ngasatru maring. Nanging Buddha Budi kalem saya, Bu. Apan pindut maring ulun. Banduk kita maring satus, Pak. Yen ulun mawali maring kayangan dalem. Titiang nunas ring angga pecalang mapiteket titiang. Ritatkala Ida Batara Pesolah minab ta malih jebos wénten perancangan Ida pacang nyarengin masolah ledang ring sajeroning pamargi pecalang drué mangda sigap. Apih duaning punika pinaka perancangan Ida Batara. Mangda ledang pecalang drué genahné ring ajeng selaku pengamanan iriki pecalang sané madué tanggung jawab irika ledang tunas lungsur titiang ngayah-ngayah drué anggané sayaga pacang ngamargiang swadarmaning pecalang. Inggih, matur suksma. Kadang ya kehujanan itu ya. Terus dari mana nih? Eh, mana nah? Tadi sih hidup banget. Cuman anu video ini. Yang di anu, ada bukan di sini ya, oh. Lanjut, kapupul malih aturan dana punia saking STT Punia Mandala Giri, panjak saking Karang Songkaja, akéhnyané 200.000 rupiah. Inggih titiang pangayah matur suksma. Semeton, rahayu. YouTubernya liu pisan tadi. YouTubernya liu pisan. Inggih, malih aturan dana punia saking STT Kacakti Praja, Banjar Menekaji, akéhnyané 200.000 rupiah. Kasusul malih saking I Wayan Kasep Resta Dharma, panjak saking Karang Songkaja, akéhnyané 50.000 rupiah. Inggih, titiang pangayah matur suksma. Maju, maju, maju. Ah, orang maju ragane. Ayo, ayo. Hah? Nggak tahu. Makin, makin, makin. Iya, makin. Oh. Mas. Nggih, nggih. Nggih, Yuda. Anggih, tepuk tangan di penabuh druwé nih. Aduh. Anggih, Om Swastiastu. Anika Pak Dangin-Dangin nih, Om Swastiastu. Nika Pak Delon nih. Nah, Surya, ah. Ya, saking keras tuh, Be. Gianyar, Sidan. Anggih titiang matur ring ida dané niki sareng sami, Surya titiang, Gusti titiang, Kuangan titiang, Om Swastiastu. Om. Nggih, niki wau ja Banjar napi nggih? Banjar Karang Songklod, sisia pemudi tari lepas wénten. Niki penabuh saking Banjar Taman niki sampun mencirikan Banjar Karang Songklod melestarikan seni dan budaya Bali. Pang kéné wau ja. Cingak gén nak dekorasiné becik. Oh, tangsé sing misi. Niki minab titiang niki ida dané niki sareng sami berpikir ring tiang niki Désak Rai niki luh apa muani? Wéh, ini orang bencong. Ah, luh, luh, orang, api tiang bencong, api tiang muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konén. Meli Sprite, meli kedondong. Penonton sampun bingung, Dé Rai ngelendong. Ampun ida dané berpikir berat ring tiang, tiang madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Tebu tuh, ah, yang ibu PKK matios dagingé, makan ciri khas Palembang, uningang. Empek-empek. Ai nggih, satu titiang nembé mriki ngatur ngayang, titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Mak, yé, kenapa sayang, kenapa? Engkén. Kang alé nyonyok. Yé, Lung, né maréron, né ajak telu, né. Adi bagus-bagusan, né ngigel apa mara, sayang? Betet nakonang. Oh, ngigel baris. Oh, Lung, bagus né putih né pasti sero pasek maréron né, oh. Né pasek gégél, né baju barak né pasti pandé. Ané di tengah né lén kulitné pasti pasek kayu selem, oh. Demen melayang, Gus, ah? Adinya abu kulitnya di. Ah, makanya jakti di suksma banget ring penyanggra drué niki ring Banjar Karang Song, Désa Sulan nggih. Api adané, napi, Pak? Apa Peninjoan, Banjar Karang Song, Banjar Peninjoan niki titiang atur ngayah ring Pura Dalem Sari Tabunan pun pidan terbakar. Nggih, Komang, nggih, dadi rahayu. Ampura banget niki mantah angkat titiang gegonjakan. Sampun sudah Bali polih ngatur ngayah niki penyanggra niki ring Banjar Karang Song Kelod tiang sepanan nunas. Suksma banget, ija ben ngalih riki ring Banjar Karang Song nak gumi tenget. Tapi titiang matur kénten, wau nipu ibu-ibu PKK ngatur banten nak sing matanjén kén tiang. Makanya gumi tenget, makanya nijak ngalih penyanggra riki bareng jam 7, betega saget suksma penyanggra PKK, betrauh kopi, nasi, jaja, ya suud mapayas teka tukang duduk, apa sing bakat tunas, sepan nunas ben kencang pengayaan, niki pamekasné wénten niki anom-anom sané nonton, bajang-bajang. Ah, niki titiang sharing kidik nggih. Yang raga niki pamekasné bajang-bajang, cara mangkin mbok gét dadi nak bajang. Yang ngalih tunangan nu truna-truna, dah ngalih tunangan truna, apalagi nu kuliah. Yang anggon tunangan nu kuliah nak cepeto ke bungut nih. Yé, yang matunangan jak nak truna, paling aget mabeka roko katih, pé siu ben ngidih. Dija jak nelali, paling aget ke pasih nolo ombak 5 jam, eh. Seduk basang si nasi, beliang paling aget lumpia beliang, eh. Yang wénten niki bapak-bapak, alih, ya, apalagi niki depan niki Sugro Cokordo. Nih, udah bagus nih. Ah, jengat git sansot anehnya. Ané kéné-kéné rena, cingak tas tuh kuda paling bedik tuh ngabepes 500. Dija jak melali ke mall di Bali tuh terkenal, ané di Kuta tuh nawang BW. Oh, sikat BW tuh Beach Walk. Yé, barang-barang branded raga biang, misalnya Billabong, Aloha, Quiksilver. Makanan nasi goreng, puyung aé, capcay, pecel lélé. Lah, pecel lélé, lélé bapak pecel. Yé, lélé napi, Bu? Masa awak loh nyemak lélé itu, ijik ping. Yang tuh menadek sia bulan pasang tiang besok. Apalagi lélé ini ada kumis, Bu. Ah, Sugra Ratu. Ah, tung tiang ageng Sugra tuh. Dados bekenyam tuh tiang nak jelema taler. Ah, sira besiang sayang. Nah, orang ada anu serem kan. Ah, sing engkén, saking riki. Beli ngejo. Kali ya, nenek. Awi. Nih apa nih milu masih. Ulang ngejo, Wi. Ah, sing mungkin ané takon. Ayo, Bli. Tuh, sayang. Ah. Adi kukul bunyi. Celap, celap, celap dogén Bali. Yéning Bali réntgen, Bu, tiang nak muani ki periksa ki. Kangguang malu bani bagus rajunan tiang. Tusing maan ketemu. Oh, oh, adi, oh, adi ngelak-ngelak, adi. Santai ké, santai ké. Mau vaksin tenang ké. Ai, ai, udah dini. Uling dija? Oh, uling Metro. Jagi uling Metro. Ah, nyén adané? Padahal nak bagus tadi jelempo ada. Nyén ada sayang? Ah, Dika, lima tambah dua? Jawab, nak, lima tambah dua? Tujuh. Tujuh, nah, artiné tujuh, eh. Tujuanku ke sini untuk mencari Dika. Ah, sound systemnya angkat deh, Pak. Aduh, Dika kelas kuda, sayang? SMA. SMP, milih bahasa apa matematik? Bahasa. Oh, bahasa. Kalau mau kuliahnya di Warmadewa. Jurusannya akuntansi. Nama akuntansi? Aku mantan yang tidak perlu kau tangisi. Makasih. Ya, apa syuting ini lu? Bapak. Kenyang, kenyang, sesep kan di bapaknya. Aduh, masih. Ayo tepuk tangan malih pisan semeton titiang niki. Aduh. Angkat di bawahnya, volumenya Pak, Pak Son. Inggih punika tiang dumun ngatur gegonjakan petang akéh atur titiang akéh iwang titiang. Pamekas kawéntenan titiang niki ring jagat Dirah, ngiring niki sesuunan titiang walu natén Dirah. Mangkin titiang nunas niki ring semeton tiang ring Karang Song Kelod. Mangkin sira jagi kayun melajah ngléak, mangkin madaftar ring tiang. Tiang manajer léak. Yé, dibi Calonarang di Nusa Penida atur ngayah di Dalem Ped, dadi bojog tiang. Betul pipuan bin, Calonarang di angan telu, uga dadi bojog, engkak mantra bin bedit ensap dadi kelinci payu. Uling sekantun tiang suud ngajah ngléak, ngelah tiang masih adi sisia I Lor Arung, ya nak liap-liap bin magugu jelema bin sing. Lor Arung. Lor. Héngkén. Lor, Gék. Héngkén. Dap-dapang atur ngayah, Lor. Nah, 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 masa déwék, masa déwék. Ayo, monggo, capcus. Raga lempung. Tarik, Bang. Pusungane Sang Hyang Sampe. Adéng-adéng harus ngigel. Adi kéto? Apa lakarané jaja uli? Adi maklenyik marenyok cang adi. Nya ya cang ulung, ya maglebug diri das dia cang nyanggul. Pecalang sing ada. Eh, balik-balik lu né, nih, jodoh tuh né. Oh, né, né, belek. Adi belek, Pak. Wéh, adi nyongkok, lanang nah. Ada, yé, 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 yé. Wéh, bas pongah. Udah ben lu ngenah lanang. Ilang lu, Ndek. Cak, lo, cang bon mara nyeledek, cang kamu bon lanang ni kenapa ki? Nak lé dunia nak sibuk syuting dong. Oh, fotografer. Fotografer. Oh, fotografer dini sing gitu. Swastiastu. nak sing bisa metelema. Rai. Tiang. Rai. Engkén? Luar biasa. Luar biasa. Ah, Karangsuwung luar biasa. Ampun, nengok, amoné ajak satak nonton sing nyidang tepuk tangan keras, bin. Keras, ah. Bin. Eh, suksema. Gus, Gus, dengor tuh, Gus. Wéh, wéh, aman kabalé Calonarang, dengor tuh. Suksema, dong balé film Blue ditu, Gus, tuh. Ngai, ngai, get siaga. Yén cara jani, cara yang medal, cara jani, Mbok. Engkén? Dija man ngalih saé. Ibu-ibu PKK dini ané ngaba wédang tuh. Ada mirip ngalih saé, cang. Ada. Sing perlu. Hah? Gedéan kenyi, man. Sing. Tuh nyodong senengan. Wih, kembar cang itu ngoyong ajak panah. Ah. Yén cang PKK. PKK. P. P. Padat. K. Kental. K. Watangan padang. Yén tuh lén, Win. Apa? PKK. P. Padat. K. Kental. K. Kembung. Ampura, Bu, swastiastu, Ibu. Napi ajengné sentrat? Denging arang awan dong gedebong majemu. Artiné? Mongglong buin lemu. Yang to mangentut pada wangi. Engkén? Bersaing ajak cang. Engkén? Majelep ke WC. Ah. Prajani munyin tut iki kena nyi. Engkén? Pop. Pop, pop. Sik dori kawan nyi, kan? Engkén? Wos. Siaga, Rai. Long, dua kali saé. Dua kali saé. Dua. Yang ngalih cang di film Mahabharata. Mahabharata. Nyi nyak cara Déwi Drupadi. Yén kembar cang, ah? Déwi Dru. Dru. Drupadat. Dah balik-balik kita, ah? Sing. Ah. Tapi kita nak long paralon, Ibu, eh. Paralon. Para sayu bodi cara galon. Ah. Ibu kan asli. Ah? Ibu asli, cang asli. Asli bungut nyi ya. Maksudnya? Asli apa nyi? Mara aja cang nyi ngencang. Cang nyonggok nyi mudiang majujuk. Permisi jadi keplek, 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 keplek. Oh, das keplek-keplek dah. Ah? Oh, lak mak, eh. Kena yé. Mani-mani lak mak itu sangkut nak kori nah, eh. Pengong nas cang. Aja nih. Sayang. Setel lagi. Ada yang tiang pegawai hotel, mana ada? Sanggar Cokorde nyi macam-macam. Oh, ini Sanggar Cokorde. Ini sanggar. Ini mau housekeeping ke main ngatur ngayah. Cokorde Ubud. Ih, kalian pemuda nonya. Oh, pemuda. Nonya pemuda. Ah, nah, saya genggen. Semangat, coy, ngatur ngayah. Tarik, Bang. Ada. Ada lambat, Bro. Oke. Cang berpikir tuun ya ini. Sana nak ngisiang beli, ngisiang sak beli. Ngisiang sak beli. Sing bani tuun, Pak, mene, mene. Mene, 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 beli. Mene, beli. Tuh, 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 kameramen tuh main, main. Ngisiang sak beli, ulung ya main. Ah, main. Sini. Sini, Yang. Jema, Pak. Apa kamerane, beli? Apa kamerane? Ah, main, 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 main. Makriak dot nyi papan ini. Belang ulung. Penjaman sansun, Calonarang kal benyah kal papan ini, enak. Ben besik. Ben besik. Siap. Mé, mé, céléng, mé, céléng, mé. Nak sing céléng niki nggih. Apa? Bangkung. Hah, keras, gedé, keras, ah. Surya, Bu, Surya, Bu. Sing masalah, biar ajak telung banjar nyuriak dini cang sing sebet. Adi kéto? Cang pemanpis. Kadang Surya asa kéngkén, nah. Santai ya. Slow. Asik. Ada. Oké, slow, slow, man, slow, man. Slow, man, slow. Yang ngambal bangkung santai, ya. Ah, iki sepedek. Pamasah nyén gamel. Bukan kenceng ngoyong lu, Nén. Pang besik-besik mending, ah. Ai, santai, kita mesti kesiap-kesiap, kita gamel. Nyak yang bepelih, yang bemekesiap. Slow. Oké. Ah, Sopo? Agak slow, Sopo. Cara film kartun, nak nyanyi. Tuh, Sopo, cang jarwo. Ya, sabar ya, Bos, ya. Oké, slow. Tukang kendang di tangan, tukang céngcéng di jit. Gamel, gamel, anu, Nén. Sangsot, kan, Nén. Bas keras, nih. Oké. Tukang kendang, face to face. Tukang kendang di tangan, tukang céngcéng di jit. Pilih salah satu, nyi madiman. Nyi niman, wéng. Ané kén. Yén tukang kendang, pilih nyi niman. Yén tukang céngcéng, pilih nyi niman. Nah, ada siapa yang pilih? Nyi dini negak. Ah, halo, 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 halo. Dini negak, Ibu. Né kén niman cang né. Né cén tukang kendang, ah. Tukang kendang né kén né. Nah, ngoyong gaya. Itu sebenarnya ngigel né, yén ki Pak Kemo penonton masjid tuh. Ah. Yén ki Pak Mais kan gong masjid tuh. Nah, sing kéngkén. Tan éngkén, Bu, cingak tiang saking rika. Cingak. Ah? Ah, benar saya nyambung jak penonton, ah. Yé, yé, ning apa kotak selak majalan, yé. Yé, mata yé yang sing, yé, yé, yé. Wih, ini doren jen cekop, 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 cekop. Oh. Oke. Siap. Oh, kendang yang mana nih? Kendang Jawa apa kendang Bali? Saya mau kerado, oh. Oh, kendang Bali. Ya, berarti kendang Jawanya diam ya dulu ya. Ya. Siap, Li. Siap. Bukan céngcéng, dege jengat jengit. Jengat jengit langsek kan aja. Oke, face to face mata, your to jet, oke? You know the look, look jet ae? No? Oh, kletak aja nih. Né madan kepala. Ah. Oh, begitu né madan nyonyok. Pak, cingak nyonyok tiang lén itu. Oh, menah. Oh, dong kletak, Pak, nyonyok tiang lén itu nih. Oh, benar. Kejengat-kejengit di diapan itu. Oke, nyonyok legit, ya. Pokoknya asal mengenyuk jet mau ke kanan, kacret. Bah, mengenyuk ke kiri, lokasi kacret. Ring Karang Songkelod, Bangli. Cenik, cenik, gangsa né. Khusus tukang cengceng, jak tukang kendang kéné. Kadrek gedéna Melina. Adi gedé. Sila kontong mas. Oke, kembali ke laptop. Siap. Segera jero mangku, ampura. Bén pradé cingak jit tiang ngénggol malih jebos. Éling maprasita nggih. Bungkakné naduang lausin mundur. Nggih, Pak Pecalang jaga rika. Sing nyinyuk unjit sing teka Pak Pecalang. Menang teka Pak santai, Pak. Ya, hah, kok ngaba kendang kedua, kedua nama kendang, nah. Kita mulih, nah. Ulang, ulang, ulang. Ya. Pas, pas. Ada. Lambat tuh. Mending, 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 mending. Lang belum, lang belum anu nah. Mending, mending, mending. Sing cingak anu, ah. Sini duduk. Oke, suara ini. Lelangan titiang saking riki nanging ngatur majeng ring krama sareng sami. Puniki wénten silih sinunggil krama sané kehilangan HP, kénten. Minabta krama sareng sami sané wénten ngeniang mangda ledang ngawaliang ke stand panitia. Inggih, sapunika titiang matur, suksma. Ada yang canak kilang kuranot nih. Yang kilang kuranot canya ngeling-ngeling. Ternyata kilang HP ternyata. Ye, suksma panitia. Ida dané sira kilang HP. Akéntan dumun waliang-waliang dumun. Nih apa nih, nih, nih. Nuwun titiang matur, merek HP-nya merek Oppo menika. Nggih, suksma. Merekné merek Oppo. Nggih, tapi ten madaging kéné kartu. Adi sing madaging kartu? Sing ada telepon itu. Merekné Oppo. Oppo sing ada. Jenengé gitu lagi. HP merekné Oppo. Dah. Tukang kendang ké ngelah gaé. Sengkén, Bang. Berkreasi ya, dané. Kalau benyah, dané. Pas. Sing tinggal pas paling sing tinggal. Mé, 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 mé. Ini murid makanya sekan nak gambar, oh, enggak. Yén pelih bén kanti jam 3 udah semah, ha. Maksud deh. Pegang maksud deh. Nggih, aduh, luar biasa penabuh, tepuk tangan malih pisan ring penabuh duéné. Aduh, top. Ijo bakat, bakat kinyuk jit. Luar biasa. Dijang alih saé sing ada. Sing maan. Sing maan, dini nggih maan. Mula cepat. Oré cang tukang kendang, tukang réong bareng itu. Amat demen berkreasi seni. Berkreasi ada itu. Alit-alit niki wénten sané seneng magamel? Siapa namanya, Dek? Siapa namanya? Sing engkén lo, sing amah lemo, sing. Mau bawa mesuntik rabies. Siapa namanya? Bilang lu. Kaknya. Adé yang apa, Dek? Kadék Mandra Pasiar. Kadéknya nadana? Kadék Mahendra Prastia. Oh, Prastia. Kadék Mahendra Prasetya. Ngigel apa bisa? Ngigel bisa? Enggak bisa? Ngeling takon deh. Bisa nggak, Pak? Bisa. Ngamel apa? Enak, kan? Apa? Tadi apa? Nang. Oh, dari Nanang. Oh, di Kelenang. Oh, nin gamel apa bisa? Yé. Nih Bapak Kadék ah. Menengnya nih. Kumpin nih. Awak nih, kumpin nih. Cang mara mama. Ini mama nih. Oh, niki wau terus-terus niki nggih. Ini pemuda. Pemuda niki ada stand magamel. Nak lén khusus tuh. Oh, né dua. Spesial lah gaé tuh. Né dua ngelih tongos nih. Di peteng-peteng ngoyong saru selem né. Né madan grup Brownies. Apa tuh? Brondong manis. Kan itu lén beda wangi. Engkén? Brocil. Apa tuh? Brondong kecil-kecil. Ah, tawangi. Yang itu bén di belakang, bén lén, bén. Apa tuh di belakang? Brotu. Artinya? Brondong tua-tua. Pada kelah versi, mayah kerces niki, Bu? Mayah kerces? Kéngkén mayah kerces negak di Padang. Eh, adi bengong nak konyang nah. Apa ya cang ingak di néné lu nén penonton cang bengong kéné kipak, kipak sekawan tuh. Ibu nomor kuda boleh kéné nomor tegak? Oh, nomor 1, aku kija ngencang. Oh, nggih, ampun siang wau. Oh, nggih. Heeh. Cingak tiang saking drika, Bu? Hah? Oh, ada nak muslim perlu nonton nih. Assalamualaikum, Bu Aji, mi bekiap nawe. Assalamualaikum. Oh, Bali tuh kada nak makerudung, kada nak agama muslim. Bekiap uyuk-uyuk sada. Nah, tan kéngkén, Bu. Tan kéngkén, yang penting sehat pokoknya nggih. Jadi gini carane, Ibu lunen kesep lunen. Ibu apa nih? Antuk tari pergaulan. Mau joget? Nah, nya bisa ngibing. Pengibing terbaik akan dikasih hadiah. Hadiah apa nih? Menginap gratis. Di jo. Di Merjapati. Ya, siapa boleh ya? Mengibing ya? Nah. Ayo. Ayo, joget bumbung beling kayu. Artine? Nganten buung beling payu. Asik. Ayo, Beli. Lurus. Adek, ayo, ayo, ayo. Adek, adek, ayo. Ada baris ya, ayo, ayo. Mana? Nah, itu baris. Nih, kan. Oh, ini mana? Ini mana bagus nih. Terus mana ya? Nah, tepuk tangan dong untuk penari kita yang ada di sini. Weh, weh, ngigel, ngigel, ngigel. Nah. Sing kena. Gelut, gelut, gelut. Gelut, gelut. Ini malah cicing. Ya, suksma, Dik. Asik. Ayo. Ada request dari belakang. Eh, pasal pojok di kacamata. Ayo, Nawi. Ayo, Nawi. Ayo, kacamata banyak. Mana di YouTube, Pak? Ayo, nah. Tinggal sih, Yin. Mai, mara nagih. Ayo, mai, mai. Nah, kéké nyonyo, Bapak. Nah. Apa sih? Ngayah, jadi ngayah. Yang napi, Gus? Tampuagan. Tampuagan. Dija nih ke Tampuagan nih? Apa mengwi ya? Dija Tampuagan nih, Gus? Nah, ngayah, nah, ngayah, nah. Ngayah, ngayah. Ngayah. Sing ngigel, ngigel, ngigel. Mara orang aja lagi. Lo apa muani orang aja lo lain dia. Mara nagih kiping léak totonan. Yén, yén, mana? Ayo, nanya mak nih, yén nih, melaib, yén. Ayo, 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 ayo. Jang, jang, HP, jang, HP ulung ya. HP, Mak, HP-nya, HP. HP aja, Mak. Nah, nah. Ada, ada, ada. Kayak malu. Cocok padané Bangli ngatur ngayah, onya pengiping nyom-nyom ke kéné. Nah, kéké dangap-dangap, main malu, main. Ayo, malu, main. Ayo. Ayo, pemuda, wakil lu besik, ayo. Tepuk tangan untuk pemuda kita, ya. Ayo. Besik, pasang. Teling aja udah ngayah. Baik. Ayo, cara layang jangan, kok. Apa? Ngayah, ngayah. Ulak, kamu ulak. Eh, yén kéné potong pengibing cinya, nah, tukang gong, dia selak, mau gamel. Yén kéné potong pengibing angklung. Ada. Mamuin naré. Kaki cobin, konyang suun. Nyi demen, nyi lebang, nyi. Eh, pedalem saja dangap-dangap, fotonya bah ini dasa. Nah, tadi nasi dah ada tuh. Apa? Capung. Bungut nih. Yang ne bakat panjang. Nah, lo, sun montor raga dini cegrada, duduk inget sesanan di déwék dini dadi sisya sing kéto. Saja buka raos Madé Rai. Ngiring Ida Wanda. Nah, mula saja dulu. Risukan iraga dini dadi sisya ngiring sesuunan Ida Hyang Betari sing kéto. Suécan Ida. Suksma Wiadika Channel. Ida ja sing mabinan-binan ring sisya, adil Ida mapica ring panjak ring sisian Ida. Para sisya ngaturang bakya. Sami. Ring linggih Ida sesuunan. Sami. Panjak sisia gatra subakti sira sané purun ring linggih Ida. Saja nyata Madé Rai. Apa buin Ida jani madué putra ané madan Ida Diah Ratna Mangalih. Sayuwakti. Tan amat-amat liang gargita kayun pang sing ulian déwék. Ngreredin kewibawan Ida Sang Betari. Benar. Hyang Betari lan jani manangkil. Dabdabang, dabdabang. Durus matani kaya mangkin. Pinaka nawang titiang Ratu Hyang Betari. Titiang sisian Ratu makakalih sareng ipun I Luh Rarung sampun wénten ring ajeng gedong, durus matangi Ratu. Uli pangkajanira Sri Walunating ing tirah kang pepasitanane sing sami. Inggih Ratu, Ratu sesuunan titiang. Terus, terusan medal Ratu. Titiang I Rarung sampun siaga. Desa pamedal inggih Ratu Hyang Aturi kramanira makeratun pamurwanikanang tirah-tirah. Sira natan uning Ratu, Ratu Nindira iriki ring jagate. Wiprayanira mangke medal yen arep pagenurasa paurasa kelawan didi paliwara. Inggih sayuwakti Ratu, pangkat. Yen ngiring Ratu, menawi rasa sareng titiang. Abinawing. Kang sadiri. Busana limpang terang kanjeng. Om Semaninganata Dingalana Triloka Srana. Pinaka nawang titiang Ratu Hyang Betari. Titiang sisané Ratu mangka kalih ngaturang sembah pangubakti ring ajeng Paduka Hyang Betari. Om kita nini paliwara Rai Kuyang. Ah, inggih titiang. Wah, om nini paliwara kén rarung pakita. Ah, inggih. Titiang, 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 aduh. Aja, aja kita nunaning prayatna, aja nunaning prayatna anyanggra ri sapamijil makatuan. Inggih. Awas, awas, sira tuan teri kanan ikanang sabo diri. Di sapa medal singgih Ratu Hyang Betari, napi sané kapanggih, Ratu? Wonten ramya ikanang janapata. Napak mangkin lawan sila tuan. Sayuwakti sami sisian-sisian singgih Ratu Hyang Betari, bedek tangkil ring jeng linggih Ratu Hyang Betari ritatkala medal. Ngakeh-ngakeh sisia tangkil ring linggih Ida. Kaya ke deposito ibu ngebak-ngebak. Titiang. Yatna, yatna begitu. Titiang siaga, Ratu. Ya, wah, kapuh bebayan putar. Wah, sapuh ring sing pancal. Loh, kumang ginukala kinawe guna. Maka gamelan buta. Sang Hyang Candra terang ganda pinaka dipa memadangin rikalaning wengi. Ini. Titiang. Men, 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 kang kadiang paran kerasa katon tekap denta ri sapamijil mata kuat. Ring dija darang titiang, Ratu? Menawa yen marikanang kayangan dalem luir kaya kayeng siapa katma denta. Waluya Ratu Dewi Durga Derawi. Kéngkén lo. Cara nyén nyak ngedak-ngedak, cara nyén gitu nah. Sayuwakti, patut. Ati patut. Menawa temu bener luir saturan tuni. Sayuwakti patut, Ratu Hyang Betari. Kéwala aja, aja kita muji, muji. Titiang nénten muji, titiang nénten anjang Ratu napi sané panggih tiang rainan. Sayuwakti angob titiang antenang sapamijil Ratu. Menawa yen mengkéné siapa wani lumiat lawan sira tuan? Saja nun, jangan ngone ring linggih tata wedana dan dia nak kepurun ring linggih Ida. Sira purun, kadi rasa sami dan purun titiang ada swajara dan purun ring linggih Ratu Hyang Betari. Oleh gikanang janapada manusia buta jin sétan ganang memedi berkala berkali yaksa yaksi. Wati, sami sané kabaos singgih Hyang Betari, tan purun ring linggih Ratu Hyang Betari. Buta jin sétan, dedemit, sami nénten purun. Ora wota ketekeng ikanan, Déwata Catur Lokapalané, Déwata Nawasanané, Sang Hyang Sapta Resi. Kula tes-tes angetol Praman Sira Wanunata. Sayuwakti patut Ratu sami, sami. Oh, ring linggih Ida, napi sané mawinan asapunika? Oh, nana lén ring sampunian pacat sira rami mémé. Anyiwi tabe, tabe panurang. Sira yang yanging Nini Subagawati marikanang kayangan dalem. Ten wénten kios Ratu sampun polih panugrahan Nini Bagawati ten kénten. Panugrahan dalem aji campur taluarang pangawé sidi mandi marikanang antuk daya. Kéto nyén tawang mbok kasidian Ida Hyang Betari. Inggih patut pisan Ratu. Titiang. Lah, ngadeg kita makruh lah pada kawingking ini. Kawingking. Inggih, titiang wantah ngiring Ratu. Iring-iring Ida Hyang Betari lo. Lah, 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 malungguh, malungguh Ratu. Koloni tinira grot ring Atma Salim. suara medi-medi marang. Sayuwakti patut Ratu. Mitah lugra titiang Ratu Hyang Batari. Medalé sakadi mangkin kairing antuk titiang wangjon singgih Ratu Hyang Batari. Minab wénten tel jagi pawecana ring sikian titiang makakalih. Durus, durus Ratu. Inggih. Inggih titiang. Mabener luir satranta secepung pinara yuda tanana sisali. Sing pelih saja to nyén mo, ri sapamedal singgih Hyang Batari kadi mangkin. Inggih indik napi. Ngadeg-ngadeg kita tumut angenu rasa. Wantian luir kasirating tirta amerta ri Dwasira Rambir. Napi sané mawinan kasirat sasayuwakti manah Ratu sakadi mangkin? Anana lén ri sampun anu madeg Ratu pinaka pamurwani kanan dirah tinaja ing kéné. Wénten singgih Ratu Hyang Betari sakadi mangkin dados para ratu iriki ring jagat Dirah ten kénten. Ri kanan kanan, janda pada kabéh sumaya bakti tanana wani munyan. Kita wénten pun makasami, jana panjak-panjak iratu makasami ring inggih Ratu Hyang Betari. Mangkana juga ikanan janda pada berdia bersama. Kon surud-surud anglaraken ikanan yadnya, anglakon ikanan sarining agama bakti kelawan. Sayuwakti patut pisan Ratu sami, aturan yadnya bakti sakadi mangkin. Iya, biarta angawé sukertan ikanan swadésa, sukertan ikanan jagat ing kéné. Nika mawinan jagaté sami trepti tur rahayu iriki ring jagat Dirah. Titiang Ratu. Menawa ta kita sampun kamula. Indik napi nika? Ri kalaning yan yata nyujur tileming kapisangga wirkayunan. Nggih. Tilem kanem makapten sira rami mimi. Wipraya asuci laksana muangan. Sayuwakti ritatkala tilem ring kanem nika sampun wantah déwasa Ratu jagi masuci. Masucian ten kénten. Mangké sergap pagenep piranti pasucian sira rami. Indik piranti sampun siaga titiang sampun sumanang saya Ratu. Getih, yéh nyong sami sampun. Lan sampun sergap prasama. Lah enak tumut kita peparang lawan. Durus, durus Ratu, wangda titiang ngiring Ratu. Nggih. Titiang nénten doh Ratu, titiang wantah ngiring. Anak mangké pada molahaken kelanguan ada Dali lumuhun ini. Ai, jadi biasa. Durus, durus, Ratu Hyang Betari, durus. Pada ada Dali tumut lawan Sri Bonten. Titiang sampun siaga, sampun nampek ragan titiang niki ngiring Ratu. Oh, aja mangdo, aja mangdo, tumut. Ya, nénten dong. Saya Ratu Hyang Betari. Lokasi ring Désa Karangsuwung, Bangli, Tabunan pun. Déwa Ratu Agung, Agung titiang, rina kala Ratu mayasa, titiang napi Ratu. Lila, lila ritual sira mangké tuan. Seneng, sakayun Ratu sakadi mangkin. Jangan main, ngiring Ratu Hyang Betari. Terus, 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 arah. Terus, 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 mayasa Ratu. Pasucian sira. Ambil, ambil pasucian itu. Niki, niki, Ratu. Ora iya, aku ada mas, aku juga. Niki sampun rah, sampun wénten niki rah malih. Oh, kula aja mas, aja saja mas. Ayo, ayo, Ratu. masuci. Maya. Matiosan sayuwakti tasawadana Ratu. Durus, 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 Ratu Hyang Betari, durus. Woi, olale. Sang Déwa. Woi, olale. Sang Déwa. Sangosan Ratu mayas matiosan tata wedanan Ida Hyang Betari. Kadi rasa seluk sebet sing maan di taman. Sing saja mula sing maan saja lo. Matiosan tata wedanan Ratu Hyang Betari. Ya. Wantian riwa sasuci laksana muang dedali. Sampun Ratu, usan nyuci laksana sampun tadi rapi, Ratu. Wantian maweweh-weweh lila paripurnan sira. Make pekan ja akeh liang ngaten depresida Ratu. Kotak-kotak, bersih dulu. Umenget sira lama meriana cunu sinunggal anak Diah Ratna. Ratu sekali mangkin putra Ratu Ida Diah Sinunggal. Diah Ratna Manggali sesuunan titiang Dwagung istri titiang. Saling Dwayu sampun sida jangkep. Olah kirabi kelawan sira Brahmana mau. Sayuwakti patut Aratu, sampun sané mapesengan alam rabi sareng Empu Baula ten kénten. Mangkana juga sira Empu Baula, Sutan Sedang Hyang Putrada. Sida satinut jenep ing kéné marikanang. Sayuwakti patut, ten ja wénten putran Ida Empu Braja. Maka cina yaca tan putung keratuan kanang tirah. Ten putus mangkin jagat tirah saler, semeton sang Empu Baula ten kita. Tiang Ratu. Apan sadinan mangke panomayan sira rami mimi. Wipraya nangun Ikanang yasa durga saya marikanang kayangan dalem kelawan anak tiang. Mangkin Ratu jagi mamargi jagi matapa yoga ring pura dalem ten kénten. Men titiang. Sareng mrika tu. Apan kita pinaka andal-andal sira rami mimah. Ayo. Enak kita memit ikanang kedong suci cenah. Kita marikanang. Oh, titiang ring purian menang, Ngemit niki ring pusaka. Nampak ring gedong suci. Selawas di saptingal sira rami mimi. Unang kita mit kanang gedong suci mapan daning gedong suci pusaka sakti sira rami. Pusaka sakti ring gedong suci. Suci. Ada ning kemit raga jani. Ida jagi malungguh ke. Tapa yoga. Singgih Ratu sesuwunan. Sampun sumanang saya ring sisian Ratu, titiang pacang ngemit pustaka pingin Ratu Hyang Betari. Mamargi, mamargi ya Ratu Hyang Betari. Wala sergapaken ikanang bakti, anu marikanang wipraya kayangan dalem. Yén indik punika bagian titiang sareng Madé Rai. During Ratu Hyang Betari kepurian dumun sebuah Ratu kénten mamargi. Bagian samangkana sri mukta piprayan mangkana. Terus? Terus, terus, Ratu mamargi wantah titiang ini. Sampun sumanangsaya. Indik pusaka titiang madué tanggung jawab makakalih. Inggih, kita kijau-kijau titiang. Oh, iya. Iring-iring lo. Serempetang, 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 serempetang. Sero Badung, Sero Badung, Sero Badung, Sero Badung. Adi Sero Badung. Menapa raosan? Serempetang tutup pejalan beli ni. Ada cak kepetang, kepetang, kepetang gitu, pada Badung. Petang itu di Badung, dongos nih. Dija waliang ci saé? Eh, Ratu, ini guminé diantukan beli. Adi diantukan? Iya, dan di Karangsung. Ci awak ci antukan, antukan. Kadén cang antukan. Muni ramé. Wih. Lén ngerasa. kebiakan gumi dini di Karangsong ni. Apa ngranaang? Apa ngranaang? Apa ngranaang? Nih, semangat Ida Dané ni. Ida nak sing kéné tepuk pura cang. Iya. Mula kangin tepuk cang pura jani ko saget mula kaler saget. Ci lengah-lengah. Hah? Pidan nak matang kaum solah. Jani matang kemo. Oh, gitu. Ha. Jani berarti paling lo. Tapi lo nu matang kaum solah. Tadi gitu. Panggih Ida Dané sami. Bah jani. Yén matang kaja paling sing jero mangku ki nepukin. Sing, sing, sing jo keto. Hah? Apa ngranang? Nah, suba kéné, suba makejang tinggal né, nak suba setia mula apa adané linggih penontonné oleh kauh. Oh, gitu. Kauh suba tinggal. Nah, saya beda, saya beda. Ini kowe lan. Duh. Wow. Wajib tuh, wajib tuh, wajib tuh, wajib tuh. Adi jenengin. Mengkéngkén apa cangé? Lah kadi di Karangsong pragina liu. Nah, nyanan kadéna sing bisa. Kadéna penasar belog pokoknya. Men kéngkén apa cangé beli? Cang dhuwur yo nya. Oh, gitu. Nah. Bud. Oh. Aja tuh, aja tuh, aja tuh. Durantok, durantok, durantok. Aja semawa, aja semawa. Duran semawa, duran semawa, duran semawa. Wah, tinggung, tinggung, tinggung. Kakang mang, kakang mang, kakang mang. Ayo kita nih pariak tuh ke Bapak. Sekarang lagi ninggal. Nah, ayo kita nih pariak tuh ke Bapak. Ya melang, melang, apa? Ayo kita nunaning pariak nuntut uli lampah kakak tuh. Mas déwék, mas déwék, mas déwék. Jalan. Duh, kéto kancang saka tabuh kéto. Aduh. Ayo ngedén-ngedén bayu. Suksma sareng sampi, sareng sami. Ni lén. Lén mula penabuhé hasil binaan. Oh, pada penglingsir. Saja. Pamekasé nyén, Dut? Cokorda. Oleh joh-joh. Ada uling di Tingkat Batu. Apa? Ada uling Blumbangan, ada uling Tamban, ada uling Tanggan. Jeg macampur. Wih, Gung Aji uli Puri Susut. Kén? Gung Aji. Ada uli Puri Susut. Aduh, Puri Susut. Oh, dong sanggar nih, Dut. Ané paling langsing itu sekalir. Nyén? Déwa Ratu, Om Swastiastu, Ratu Ida Dané titiang sareng sami riki ring jagat Antukan. Aduh, sing ada masaut. Lih, lane cang raos. Sing, jumin, jumin. Om Swastiastu, sareng sami Ida Dané titiang iriki ring Karangsuwung. Ané dori-dori pasti sing maan masuntik, kan belum kadang. Kudang bulan kadén Ida Dané magadang dini. Dan gitu. Oh, yasa nangiang yadnyané dini di pura. Apa adané dalem, mapesengan Pura Dalem Sari. Oh. Bo makelo ni karya tu. Bo makelo. Wih, Déwa Ratu. Telu bulan persiapané, bo telepon tu kén Cokorda ngayah nyén ditu sejalan pidan, sejalan pidan dija tu. Di Undisan taén, nyanan di Undisan bakal macelep cara dugas ning. Ngayah di Undisan dija murina beneng kaja. Nyén kadén ajak ngorta Cokorda jak liu ngorta. Nelpon cang jak ngraosang dija beneng kaja kéto nak ngalih tukang sanggah ada jak ngorta. Malah diantukan cang. Pokok diantukan adi sing ngajang-ngajanang sing ada odalan. Sing matakon ci diantukan. Matakon cang ke diantukan beli. Nyén takon ci? Nyén kadén tu sing tawang cang. Begitu. Swastiastu, Bu, Pak, tiang mataken. Ngereh Undisané driki nggih. Pék, sampun léwat niki kéto cang. Dengkikina ci. Dengkikina cang. Yén ngereh Undisan drika dija beneng kangin ngudiang beneng kalér kéto cang. Jeg dengkik-dengkik nah ke ditu raos. Sing nak mula kéto. Nak logat adaan. Dong suba ya kéto lén jak umin cai daerah kau kan lén. Nak liu mula paribasané kéto. Mula logat, mula liu. Yén diantukan kan kéto keras-keras nak kan. Oh. Yén di pisakan cangé ada adané Banjar Manuk lén. Kéngkén? Dua Aji, mriki simpang Dua Aji. Lemuh. Lén tu. Oh. Bin ada. Ada né lebihan ketan lén. Kéngkén? Banjar Tangkas dan dajanan. Kéngkén? Dua Aji, simpang Dua Aji. Mriki dumun, wétan. Oh, kéto munyi. Oh. Logat tu. Yén di Sulahan lén bin beli. Di Sulahan? Di Sulahan lén. Nak alit meli tahu di warung. Kéngkén berarti? Meli tahu di warung kan pendidikannya menikmati ekspresinya lo. Barada jano tahu apa basané? Awang beli artiné to. Apa artiné to? Wah, jan tahuné apa basané kéto ya. Oke. Au. Nah, mula lén-lén logat, tapi mula lén-lén. Identitas ada. Identitas. Kok kena pun ngingetin iraga nyama peduru uling Bali. Yén di uling Bangli. Yén di Karangsung, kéngkén logat lagi. Dingeh. Kéngkén, kéngkén tu. Ibu né nyuun banten tu kéné abetné. Hah? Jani buka mabalih calonarang PBB kuning ayah kéto. Perserikatan Bangsa-Bangsa. Sing. Man? Penasar bungut béngoré jani buka ayah kéto. Penasar bungut béngor. Ni orang ci. Oh. Ni sing béngor ni. Men kéngkén adané to. Ngibah. Artinya kalau kacang asal nepuk kéné, apa adané nyuun banten inget bukan kurenan cangé. Inget ci. Inget cangé sing kéné, dugas tumpek, tumpek kandang to. Oh. Tumpek kandang guné adané to. Oh. Begitu ya corona to sing kéto. Oh. Jak paksa cang orin nganteb kén kurené. Begitu? Paksa cang orin nganteb kéngkén carané. Kal ngotonin sampi da ja ngalih mangku pabedikan Mayasari gumi gerit kéto. Udah kéto aja. Jak mipit jak cang lah kurenan. Terpaksa cang. Lah cang siap ukud né medem di punyan anggo tu amis cang. Angon ci banten? Tunu cang angon cang banten. Mengkéngkén ngayab-ayaban mangku. Suud matunu siap, sing kéto cang, cang di lemari. Oh. Di lemari pang silip, mapan méng liu. Hah? Méng liu nyanan kondén mabanten, ama aku besiap nyén kéto kena cang. SDM né sumber daya manusia, jang cang silip jang cang. Bin sepné sok malu kurenan cangé ke kebun samping apa banten. Begitu. Oh. Men? Mabanten begitu. Jang sing dungun oleh banten. Apa kuangan cang sing rungu, jak mamantra ja cang. Kénkén mantran ci? Oncolan ja mantran cang, Ratu Betara cang, aturan cang Ageng Sari. Duaning niki rasa syukur titiangé sampun wénten ubuhan mokoh-mokoh ketuang cang, suud cang mabanten. Tolih cang, ih, bis siap ijo kéto keneh cangé. Kecak bis siap. Kecak bis siapé. Dengéng cang matan kurenan cangé, orin jemak, jemak bis siapé kok ketuang. Orin ci. Jemak di lemari, kénkén carané jani mamantra mapan banten ba uningang. Cang pang maan mesti nunas lungsuran bis siap sing kéto. Begitu. Bis siap gén kauningang cang. Kénkén bet ci? Bi pepojolan. Ratu Paduka Betara duaning sané busan Ratu. Sampun katuran pangkonan sampun. Kacang komak sampun. Sanganan sampun, sami sampun katur. Sané mangkin ledangang Ratu ayam kémanten durusang Ratu jambal, Ratu jambal. Betara orin ci nyambal. Ci jelema. Cak walu apin cang raos cang kéto keneh cang rahayu beli. Cang nak sing kena. Bén mani-mani protés kurenan ciné. Mengkéngkén apa cang? Artiné orin kurené pembanten pang jangkep-jangkep, pang sing kéto, iraga nengo-nengo ada mayadnya. Sing nengo-nengo mengkéngkénang nak merek. Cara dini lantas ini nergaméang Ida Dané, beuh, Déwa Ratu. Ijo ada nak tetep sempurna. Kéto pemargin yadnya. Ibuné pasti sakit sirahné, liu sakit sirahné. Adi kéto? Tuh mesot-mesot kéto no. Ni jelema sinawang karya gedé. Hah? Ni madan apa adané pang mesot itu. Oh. Di genit itu pasti bakat gas-gas di pura kéto artiné. Oh, kéto sih. Oh, nékén mesot, patut mesot. Nah, yén genit sing dadi gas-gas mengkéngkén carané beli. Cang nak lén ngeraksa masih sakit genit. Oh, gitu. Cang pepes ya tunggal betén cang genit pepes ya cang kéné biasa megas-gasan beli. Cang biasa cang megas-gasan. Mai, mai. Yén begitu mai duduk beli malu. Nah. Nah. Ri kala surup sira Sang Hyang Dwanangkara lantas tut. Déwa Ratu li kalaning sandikala bumi. Tejem-tejem tarulata lumanjang angga. Ngawinang jagaté apa adané ngeres-ngeresin pang sinawang. Dong suba ya do cerita ngo beli pang. Dini lantas awinan beli kalawaning ci adané lantas dini di jagat Dirah. Wih, Déwa Ratu. Ngiring pamargan Ida. Pamargin Ida. Kénkén kadén pikamkam Ida. Brahmana lingsir sugra ping banget kadi Ida. Empu Bradah. Bradah pih Déwa Ratu. Kautus kadi linggih Ida Brahmana Putra pangidang ja jenek dini di jagat Dirah. Oh, sawinan suba lantas misi ini, misi ini penting nih. Nah. Suba lantas Ida marabian. Oh. Dini di Dirah. Jeg lemah peteng sing ja dong. Apa adané sing ja ngawinang jagat luwung. Jeg ngaras-ngarasin luwung, Déwa Ratu. Yén peteng alih ongkeb tan pingan. Cara cang sing tan ngidang mabaju cang kula. Yén makelo-makelo sing ngidang beli idup dini di Dirah. Apa mawinan cang sing ngidang mabaju cang pules beli? Apa mawinan? Baju cang sing ngelah beli. Wah, jujur mau ngelah nih. Artiné kéto kadang gumi. Saja beli. Dajil, Dajil. Da bauyut, da bauyut. Nyén dong. Sama Doleng dong. Ah, sama, takonin, takonin. Dajil. Nawegang sira niki. Cek sira niki kadén ci mata, sira kadén ci. Sira niki kéto badan niki. Nawegang sira niki sira. Besero bin sero ranci, basa ranci lah ini ya. Nawang beli to bahasa singkat to. Apa to? Yén di Besakih. Kénkén. Ada nak apa talam. Oh. Ini ya. Sanget, sanget, sanget. Apa artinya itu? Nasi anget, nasi anget, nasi anget, itu artinya. Ya, ya, sira niki, sira niki, itu artinya. Takoni to, takoni sira niki. Cek sira niki mené lemah peteng ngiring ci di puri sing inget kadé munyin gelah dini. Aduh. Telepon, beli telepon. Sing Ida Empu Paula puniki. Bener, gelah Gustin ci nyéngcéng jagat dini, sairing cai. Sugra, sugra ping banget Aratu Brahmana Putra. Punapi sepatutné titiang? Jani gelah lakar medal ci menyel ada di peteng ada gelah ci, sing rima ci gelah dini. Lho, lho, gambaran pulau beli lebihan, lebihan peto kéto ah. Punapi sepatutné titiang? Jani gelah lakar medal suba siaga ci jaci. Sampun, sampun, Ratu, sampun, Ratu. Nah, siaga ci jaci dua. Inggih, durus. Laksana. Nah, nah, yang ibu tiga tuh. Ngastawa sandang. suksma. Luih rikang wangsa patera tumipeng watu mapepatah. Kénkén ja cara gedangé panting ah. Itu suarané dong. Jeg jangih. Jil. Betul. Jaga. Lurus. Lurus. Ijo bakal lariang saé. Duh. Ya. Indahan ngulun. Ada kedék, Ci. Aduh, makepot bungut kedék. Gigisan, Ci. Angob titiang anteng di pemedal Palungguh Kinatu. Indahan ngulun, Ci, dah. Luir kadi Sang Hyang Surya ritatkala nyinarin para panjaké, nyinarin jagaté sami. Kadi Sang Hyang Surya. Nggih. Yan mari wénten ing catus pataka liang apa ngulun? Yén titiang ring pempatan. Bener. Kadi Sang Hyang Catur Muka singgih Palungguh. Wah, ayu kamu, Ci. Ada purun titiang ring sangkaning titiang ajum, Ratu. Wit sangkaning asapunika ton titiang kawéntenan singgih Brahmana Putra. Jil. Titiang. Wéh, angob nganten panjak kejang-kejang. Wéh, saya wakti ya, Ratu. Sapuniki sampun kawéntenan. Panjak, wéh. Panjak, oh, sibak kau mantan tu. Meseng kau, onyang. Wéh. Ini jajan-jajan kamera kan kejang. Wénten ring ajeng jero mangku kantun. Oh, soroh jero mangku nih. Nggih. Oh, Jil. Titiang. Bangun. Hah? Kari gesit nyidang bangun. Bangun sing engkén maksud sing itu. Gesit nyidang bangun. Apaan sih yang bangun? Apaan cai beli? Apaan sih yang bangun tuh? Oh, bangun, ah. Si majujuk gitu artinya. Ngiring bener masolah dan ampun, ah. Bocol si ngiring lah dini untuk kamu ci baru makejang. Dan mara ci ngigel di désa ci makejang baru aja aja. Kéné sandi tiang. Sing ci ngoyo di Bangli. Tiang uling kebon tubuh. Oh, sing uling dini ci. Tuan. Oh, ngalih kai ci mai. Ongah ngaten ci. Cik helm. Kén helm orang ci. Petan ci dong helm. Kén helm orang ci helm. Né galungan adané. Oh, Dut, padawan ci, Dut. Oh. Dut madan galungan. Yén udang ci madan kuningan. Klepot ci bungut ci nyén galungan, gelungan nih. Oh, gelungan nggih, nggih, nggih. Sampunang bungut-bungut tuh palusin malih. Apa halus bungut eh? Penyaplokan tuh. Itu ci ngideng ke alit-alit ini. Oh, kejang. Oh, mangkin sampun zaman sampun gaul. Engkén. Lo mitut ngapul kamera. Wih, gaya. Mitut. Foto sing mitut. Nah. Kan ada nah, ngor ulang-ulang bikul cuma. Ah. Wih, perjani mitut itu menunjuk. Oh, koleksi mitut. Oh, live gitu di kilogram itu. Nah, lain metode lain. Bolo nih metode bolo. Tawang bolo. Bolo siap kadernya kan. Tawang bolo, ai. Bolo nah, bolo nah, bolo nah. Pang sing mau bolo ai. Sing gitu bolo arti tawang ci. Oke. Oh, ci tinggal pullback kan ci. Tiang sing nawang masih maape-ape. Sing nawang maape-ape. Ini mana salah? Terus. Sekenang ibun ngiring kaki pemargan itu. Nggih, lurus. Lah, gebek. Jil, oh, Jil. Dia. Misi kampret lipat. Sedotan jadi parekan. Déwa Ratu Dut. Yang beli. Sugra, sugra titiang Ratu, Ratu. Gumantiné titiang wénten atur ring linggih Palungguh Ratu. Kudang warsa, kudang bulan sampun wénten iriki. Ngiring Palungguh Ratu, jeg titiang dot mawali tu. Wali kéngkén? Mawali ka Lemah Tulis tu. Sampun niki ten. Kanti kudang warsa kadén sampun iring titiang Palungguh Iratu iring titiang. Munut kadi pisaman Ida Anaké Lingsir sané nguni. Kéwanten sesingidan pamargin Palungguh Iratu. Menawi Ratu nénten éling ring pisaman Ida Anaké Lingsir ngantos mangkin durung kasidan, Ratu. Lah, cerakan tinggalika makan. Paman, paman, parekan gelah maka dadua pamuan. Ya. Lurus, lurus, mau tanah. Ana syarat kebawasan. Paman, yén sing sangkaning paman mula ngentenin kayun gelahé, mara menyet éling naké buka gelah. Tetujon gelahé medal sing ada lén mula bakal nyerita kapining paman. Maring dira-dira jati ati. Saja, saja, Paman. Dini saja gelah malinggih di tirah. Rasa sing inget yek nu rasang gelah, truna rasané gelah. Marasa nu di jagat apa adané di Lemah Tulis. Lemah Tulis rasang gelah. Ngadog yacine mawacana. Wénten raris sapuh pawacanan Ida Anaké Lingsir daweg nguni. Pustaka Walunata apang sida karurung. Misi cara raos mak Tut Mara. Oh. Kal muat tangané madan sentata. Kéwala sing dadi keras-keras raosang beli. Mapan pamargan Ida, kairing cang buka jak dadua kelawan beli. Ini di dirah lantas. Nah, ada mau pusaka dadua kebaosan kenikin antuk Ki Aji, Aji. Kebaos. Kéwala kayang jani sing bakata. Ané besik madan Nircaya Lingga. Ané dadua Niscaya Lingga. Kéwala besik sing ada bakatné. Tongos sing tawang. Kéwanten. Buta wicil rasa kelén kledeg bayon nira. Ja kelén. Tapi ja melén cekak. Ratu. Ten ja sangkaning Palungguh Ratu mawacana kadi asapunika ring sikian titiang kelawan belin titiang. Titiang taler ngrasang asapunika. Sadina-dina, sawengi-wengi titiang ten prasida antuk les, Ratu. Duh, suba tegil. Lengkap kowe. Omone kadi rasa suba ujan kudang minggu suba majalan. Sing kéto rasang beli. Pantes sedis jagaté. Iya, panas, baru. Omone gelah suba marabian dini sing ada apané, jeg setata sing ngidang sirep gelah. Napi mau, napi malih nemonin jagat. Sandikala. Sandikala. Wénten rainan gedé. Nuju lantas mapagang kajang klion. Gedé lah tuh. Rasa ten bani pesu titiang, Ratu. Kadén bena kan ngrasang kéto cai masih masuk kéto. Inggih. Titiang. Inggih, suba sing ben keneh ben gelah jani-jani. Ada pemuas si aji pang sida gelah makatan pusaka niscaya di ada linggané. Kan kejani si bakat lah. Kéngkén semanyan gelah pidan inget cai tu. Punapi, Ratu? Aji, sedurung titiang ngemolih pustaka sane surat aji hasil mas picang aji pamargi punika titiang nénten mawali ane madan. Oh, sing kal mulih, sing kal mulih, niki baosé. Kéwala. Itu ane malu. Nggih. Kéwala jani daya suba telah beli. Kéngkén carané puniki? Patut iraga matetimang. Yén cang beli ngiring kadi pamargan Ida. Ida masih sing sida micang bebaosan. Apa buat Lawan, lawan, ning wiweka yan ayu. Iring alon-alon, mun mapikayun. Kayun-kayunin. Punapi antuk, punapi antuk. Ngruruh pamarginé sané becik. Titiang wantah sayaka ngiring kadi pamargané Ratu. Mangda tutug taler ayah-ayah titiang, Ratu. Cara atur cainé. Inggih. Gelah patut ané madan nunas tetimang ring sang ané madan Guru Pasanteran. Ya. Né jani patut gelah mawali ka lemah tulis. Yang pin kéngkén ja i aji patut gelah pidan nak mawali ka lemah ané madan kamar lelung. Né jani nggih. Kapanggih, ha? Nggih. Jani, cai jak dua iring bener ané madan ka lemah tulis, masih ketemu ya. Mawali. Bener. Ngiring, titiang ngiring itu. Yang kangkat. Ica nini pemerajan sida ané madan nemu. Duh, pejalané bener. Duga mendini ada. Duga mendini ada apa adané, kosakan bumi sing kuat beli dini di dira, Dul. Kéwala apin kal mawali. Ini, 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 ini. Wénten sesingidan Ratu pamarginé. Wénten sesingidan. Nah, wala paman itu siaga nak ini, ini cara jani ya. Semumpung Ida Hyang Riten wénten iriki. Sesilipan Ratu. Ayo, gitu. Seduli lampah menyelam lah. Yang ngiring. Lantur, gitu. Kalian berjalan. Dados majangkal margan panuju. Ya. Wus prapta marikanang ajeng kuwi. Déwa Ratu Beli. Sijak engsap kadi rasa, jak kudang tiban kadi ajak gelah matilar. Nika sampun warsa kudang warsa, sampun inget kadi Kori Agung lah ini. Wéh. Yén sampun uleng ring tetujon, uleng ring kekaryan napi sané katuju, sané kambil, jeg tan marasa yakti. Majanten sampun sané mangkin wénten ring sampun. Kalau kini kenapa? Ya. Cai jak dua, penak malu ajin gelah. Inggih. Lah pacang nyantos kéngkén-kéngkén gelah kal tangkil dini ajin. Majantosan dari titiang pacang tangkil. Tangkil, tangkil, ke puri. Wah. Ya. Ya ora. Hidup ora. Mari makolek. Boy, boy, Ida matangi. Sampun, sampun, sampun. Ratu, Ratu Brahmana Lingsir. Titiang parekan kalih. Pada katangkil. Majeng ring Palungguh Ratu, durus, durus. Ngiring kadi pamargan Ida Yanak, gumantiné sida polih masadu ajeng. Masadu ajeng ring Palungguh Ratu, durus, durus mangun. Aliang iba tongos beli. Aja, lan tegakang ibu ya. Papan di griya, di pasraman sing bena dadi raga harus ngelah étika. Kanan dira barana, mari kanan lemah, tulis kanan. Mangkin rian Ida ning Ahina. Apa to? Nyurya Séwana. Tetujoné? Ngrastitiang jagaté pang nemu rahayu. Kéto kaluihan paragayan Ida Sang Madui Jati beli. Paragan Ida Sang sampun nglarang Dwi Jati nak. Yén cang ngajak beli mara bangun apa? Kemudian. Kondén masugih suba sediang kopi kén kurené. Oh. Yén Ida sing mara. Mikisané wau bukan anu. Déwa Ratu. Ah, inggih titiang, titiang parekan sampun pedek tangkil ring ajeng durung. Aduh. Jag marasa tenang dini di griya. Aduh. Meseh, meseh saja rasa, Beli. Nggih, saja. Bro, titiang, aduh. Sugra, Ratu, sugra, sugra. Sugra, sugra. Sugra, sugra, titiang, sugra. Jeg cecel keruk. Jeg biasané sugra titiang Ratu, gitu. Terus ke titiang. Titiang Ratu. Mau peragan lingsir. Menawi ten kenyantok Ratu. Ngelingin sikian titiang. Rana sedang laes. Baik. Das lemah, ada tangkil. Sugra, sugra titiang, Ratu titiang. Ya. Dong cai. Inggih. Sugra titiang. Nak tamiu keur motor. Nénten, nénten, nénten. Menawi keni antuk Ratu ngelingin. Madaya cai teka bapa sing medal. Wadah. Sugra Ratu, sugra. Nawaken titiang Ratu, titiang prana. Sing ja kéto ngempelé mabatis bébék raos beli to. Titiang Ratu Prana. Ai, ngaku prana, bapané apa? Nawaken titiang Ratu Singgih Prana. Nawaken titiang. Kéto menawi panglengkap matur. Wah, bener masa sana matur ken sang maraga duka. Inggih, Ratu. Kasal suba ngagon busana carané. Oh, disampun nganggé helm punika. Ah, cek, cek, mungkin cek ngawak gitu. Menapa adané to? Kutu adané to. Apa? Kutu to. Kutu ngen kok belanas ya. Sugra nawegang. Napi? Né dan ketu. Betul, pelem mimpas. Oh. Wawa. Simo lelingga. Yan bapa nyaluk kostum mana? Pak kostum. Aksesoris. Busana, busana. Busana. Pinaka bukti. Wah, dapat kanikanang lingga kalawan iya. Weh. Cetana kalawan acetana. Purusa kalawan perdana. Akasa kalawan pertiwi. Weh, itu keutamaan busana, Beli. Makan prana kadén cialok. Awak kutu orang. Cang sing mimpas. Bawa, bawa. Ida angga sariran Idané pinaka lingga kalawaning yoni. Purusa kelawan perdana. Oh, oh. Akasa kelawan pertiwi gitu ya. Patut, Ratu, patut. Yén sing lé. Beli. Pang tawang beli dong. Uling mara medal, mamarga, mawéda. Malinggih, mawéda. Ba kamar mandi maweda. Apa krana kéto? Napi mawanan, Ratu? Mat bapa suba mapulang lingga. Sampun mapulang lingga. Bani bapa mapulang lingga, artiné bani suba bapa nglepas sahananing tuntutan kehidupan. Duniawiné to ba lepas antuk Ida. Pang nyidayang ningak Sang Hyang Atma ané ada di padéwékan. Inggih. To mara sinambuk dwi jati ring jagat. Suba. Sing cara jani pis malinggih dadi prana. Jani pis dadi ukuran. Basa dadi prana kemu mai ngalih sesari. Ngartiang jani yén prana sing dadi ngajengang ulian mamancing. Kéwala tetujon ya filosofiné to pang tawang cai. Inggih. Sing dadi sang maraga dwi jati. Mula ngraos mamancing tekén pada sisia. Tawang raos mamancing cai tangkil sesai negeri. Inggih. Ngalih tukang ukir, ah. Matur sedaya, arane beranda panggihan. Jaga ngaturang to budi memancing ada. Sing dadi Ida Pranda sang nglarang dwi jati sing dadi kéto. Sing dadi ngajengang ulian memancing. Artiné makulit raosé to, Beli. Pokokné baos Ida sing dadi ngajengang ulian ngalih pati kéto intiné. Kéto. Cek Ida ngerti. Titiang. Iya, tuh, di bukan enak pada. Warahakna. Apa ni marmi tanian kita? Datang bukan. Aduh, paman, paman, paman. Né cek cara geson penangkilan paceningé adi rauh kapin teka kapin bapa. Apa mirip ané saratang cening raosang kapin bapa? Titiang inget anaké bapa ané malu. Ngutus cai nutup pianak bapa. Wakti ya, Ratu. Mangda apa di marmi tanian ketekanian wakti kaya kita dateng ri Karang Sukawisi. Ampura, ampura. Ratu, titiang mriki nak tangkil ngiring Ida Yana ke Ratu. Iya. Duh, Ratu. Inggih. Wah. Ida Brahmana Putra iring titiang tangkil majeng ring Singgih Pranda. Dong beradah mulih. Ah, nénten tu. Bau, bau. Baula, Ratu. Oh, beradah. Putrané Ratu. Oh, bau. Tangkil ring Ratu. Bodoh, sampun ada. Inggih. Nak sampun yang kénten sisu, nak tiang pun akéh kayuné ten yo. Acara kaku wakil. Titiang menawi Ida Yana dumun nih. Oh, ngalih, ngalih. Dut, ngoyong lu dini, Dut. Tangkil, tangkil, Dut. Ah, Ratu, ah, Ratu. Kénten suwé. Udah, udah. Ngiring titiang. Gelis menangkil. Ida Yana Ratu sampun wénten ring ajeng. Cening, cening pianak Aji Déwa. Jeg rasa tan pasangkan sapangrauh I Déwané rauh, rauh. Di ajeng bapané cening, ida baos Ida sugra titiang ojah. Ratu. Ora kakenelawan sira bapana kaya. Apa niwan tanian? Ida pamulih umedeng lawan sira rabi. Yén kapun adi naké muka bapa, nawang pisarat I Déwané, apa mirib ané saratang I Déwa? Jeg adak ngrasa rauh I Déwané kapin kudan bapa, raosang cening. Singgih Aji Sang Wiku nawegang titiang. Aratu, Aratu Aji, Aji Lingsir. Nawegang titiang, nawegang titiang dumun, Ratu Aji. Taksih sembah baktin titiang mangkin. Taksih sembah pangabaktin titiang ajeng ring linggih Aji dumun. Yukti titiang mawali gegesonan. Yukti kadi pawecanan singgih Aji, gegesonan titiang rauh tangkil ring Aji. Napi? Nagingin ring pika. Pinih riin ampurayang titiang. Duaning durung sida antuk titiang. Kadi sapatitah singgih Aji, durung sida titiang ngamargiang Aji. Kénten baos Ida Anak. Tan pariwangné duka, duka Ida Beli. Héi, cening bahula I Déwa. Wéh, rasa sing naké buka bapa, ngwari kangenaké buka I Déwa. Apa, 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 apa? Raja Sita nénten kaya maka ritulah. Wéh, yén amonto suba makeloné pang aji waneng, pang aji galah. Mirip sing pepek pekel ajiné bekelang I Déwa kema. Jani Déwa rauh karasa ngorang sing sida. Ida anaké Barata. Satria Brahmana yukti. I Déwa mula terekin aji. I Déwa kasinanggeh ksatria Brahmana jati. Yaturi kahananta kaya mangké. Pamulih. Uri kartani kanan tan sida. Pamaset agni kanan. Kadi pamintan nira bapak. Wéh, ditamengan jani jeg gegeson I Déwa rauh kapin bapa. Bin sada ngorang sing sida tekén tetujon. Yatukin pangidih bapané uli malu. Ala, ingetake, mapan kita pinaka duta, tan lén pinaka bukti bakti lawan bapan kéwala. Nanging, ana sua negara lemah tulis, sua negara Kadiri Raja. Aminta kasinatrianta lomakané sida. Ilang sahanan kanan, weci malih kanan. Déwa, pang I Déwa pedas nah. Tetujon ajiné ngutus I Déwa kema ka jagat Dirah sing ada lén. Bakti tekén guminé dini di Lemah Tulis. Bakti tekén jagat Kediri Rajané to ané mawanan bapa kedeh ngutus I Déwa. Né jani nak tagih ka janjin I Déwané ané pidan. Pamabukti raos ajiné kelawan kasanggupan I Déwané matulak uli di Lemah Tulis, jenek ditu di jagat Dirah. Nak tetujoné to ané tagih ka jani pabuktiané cening. Kénkén dadiné jagat. Wah, udah, sakanadi kanang bertia. Awainé bisa ada 600 jelemané mati. Oh, gitu. Yén sing anaké buka déwa moksaha, kénkénang jagaté dadi pocol, baladah, anukta kita, bah. Jeg pocol anaké buka bapa. Nganggon i déwa utusan. Jenek ditu di jagat Dirah. Mangké wakak di kadang talian. Oleh kena ujar sira barada. Jani melahang béngbéngang kuping ceningé. Pedingehang raos ajiné. Menget tua kita ri kalani kanang maka barada carita. Ana supraba duta yayati. Yén aliang di carita Mahabaratané, ada kacarita supraba duta. Iya, ri kalani kanang amrih kawisayan nira. Niwata kawaca. Ri kalan Ida Sang Arjuna magutin kadi kawisayannya. Idetya niwata kawaca. Yén tan sangkaning widayan diri supraba tan sida arwah. Sira niwata kawaca. Mangkana Yén sira papan tumakiun kita sida. Pangirayana. Bapa nak masuluh kéné. Yén sing sangkaning semayan Ida Sang Supraba duké nguni sing kasidan yadnyané totonan. Idep bapané kéto masih kapining i déwa, pang kasidan ja kayun bapané bakti kapining jagat Kediri rajané. Mawali buka kita mari kanang dira. Ina takena ripa mangkin dira supraba. Lamakana sida kita mrih akeni kanang kawisayan dira. Iya, waktu ya, Ratu. Mawali cening kema ka jagat Dirah. Ingetang caritané to. Ingetang semayan Ida Sang Supraba ané malu. Ja kasidan tetujon i déwané, to anggon i déwa patinget. Angkadiang punapa meneng tua kita. Kadianganing bega tungkul ana pangucap pikangkul saking kadi. Nista, boga kuda. Duka Ida Anaké Lingsir, Ratu. Puputang aji mengapi duka. Ratu Aji. Sampunang malih mengapi duka, puputang rauh mriki, Aji. Titiang mangiring matulak ring jagat Dirah. Titiang jagi ngiringang sapatitah Aji, titiang jagi mawali, mawali ka jagat Dirah, Aji. Astu bapa ayu paksa kakanang. Iki yen periksa sira bapa. Né mula ané abdiang bapa cening. Mara maradah lah panas. Sutradara, Ratu. Bang sinanggo sutradara. Sayuwakti. Udah bapa mancingin kediatmekan dewa. Cara nglebengang nasi. Sayuwakti. Yén sing bang panes sing ada baas dadi nasi. Pang madué rasa jengah, kéto tatujon Ida Beli. Yén turing mangkana kumaké pun sira kita. Yén tu bapan kehangan dia, lemah ada sida. Wah, malah aku di kana wanda. Yén kadi asapunika tel wecanan adi aksamang. Manah titiang kadauh sangkaning bakti ring Aji, titiang rumasa kangen mangda sida titiang tangkil lan titiang ten sida puasa. Tapi ti mawin kadi asapunika, banggiang titiang tan prasida tuh, Ida ya. Anak ring linggih Palungguh Ratu nika té mawinan mangda polih manten masadu ajeng ring Aji, nika té mawinan mriki budal raris Ida Yanak kénten. Iya, tuning mangkan wayu bojar kaya kaya ya tiga anak. Pemake, opan kita pinaka putarane kanang barada. Panglarak keri kanang yan. Lama kadi sida kerta ikanang. Sayuwakti Ratu titiang taler. Jagi ngiring Ida Anak mangdén pucuk baktin titiang, Ratu. Inggih, Ratu. Yén kadi asapunika, durus mangkin aji ngresiki, aji melinggih mangkin ring griya. Palungguh, palungguh Ratu, titiang jagi mawali. Sampun sumadaya titiang ngiring Ida Anak. Inggih. Hei Déwa Sumania. Bapa ngrastitiang pajalan ceningé, kénten baos Ida Aji. Inggih. Inggih, ya. Pacang Déwa. Durus, durus, Ratu, durus. Margi riin, Ratu. Alon, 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 alon. Mana sih? Kena SP lah dini opak sambil lah. Titiang taler nak ampun. Sané mangkin iring mawali. Hah? Lah kénak cara ke makarua. Sampun mujuk marikanang jagat. Titiang. Mamarga. Mujuk ring jagat. Bin, ke gumi tengah tu. Bin, bocang nyanan sing. Di suwedis kejap jadi benong. Sampun ical rindun ni Ratu ring Ida Aji. Mangda panggih, mangda panggih taler kaon kelawan becik niki sajeroning pamargi, cihna pangubakti ring jagat, ring Ida Anaké Lingsir. Sané mangkin ngiring, ngiring, ngiring laksanan. Ya. Dina rauh niki. Hah? Paman. Ya. Adi sing cara munyin rabin ngelasan. Inggih. Ya dua nih, nah. Ngiring nampak itu, nampak itu, nampak. Ngiring selehin, selehin ring taman. Nggih. Pasti bobok rabin dué. Cekali dijani sing matangi rabin gelah, nah, kadi semua mai, wali mai gelah. Nggih. Nang, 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 nang. Lokin ke mobil. Tuh. Nggih. Titiang madu. Ha, yakin madu kok. Pangiang, pangiang, parek nyelokin. Punika sampun Ida Yari, nah, menawi kantun makola. Nah, akéh kénten napa? Aduh. Éngkén. Rabin tu kantun sirep. Padah. Niki nyubling kénten silit ning ngenah tu. Padah, tekep nadé kita langsung. Aduh, tengidang tiang nekep, oh. Ipun ajak ke parak kene. Nyeroan. Saling, saling tumpukin. Ah, oh, jak penyeroané mirip beli. Rabin gelah sirep kéto. Nggih. Penyeroan nyurin mai malu kejap apa ya? Ada penyeroané. Kari kénten masih tu. Menawi kantun ring perantenan. Ada beli. Oh, ada. Di gedang ning sareng kangin apa sareng kauh? Niki sampun penyeroané niki sampun dengokin tiang wau mrika. Jak pules katanya. Nggih, milu di Jepang. Penyeroané paling langsing. Nggih. Nah, niki ya, Bu. Niki. Sing jak pules tuh bingung apa wah. Hai. Mangku. Matamu kok merah-merah ya? Matamu kok ngicireng ya? Kamu mau bajun lipi ya? Makules. Sun. Nah, antan rabin ratu mau bajun lelipi. Bajun lipi nggih. Makules. Sajak rabin né ngajak ya sirep pantas beli tunak kéngkén. Nggih. Oh, bara ya matamu ya. Terbilang banyak megadangnya ya. Bling, bang ya, bang ya, sibak kangin yo, nah cara kambing yo. Oh, gitu. Oh, demen kéné muda-muda. Beli sibak kau. Hai. Tebar pesonamu, guys. Ameh, Déwa Ratu. Tetawang nika. Iya. Kenyemné pasti cara kenyem bareng. Sambil nang carané ngilang kiap gitu, Bang. Cara sound desik jeneng dini tuh. Anyang-anyang. Ada anu pragina. Rabi sing ada né tepuk dini kudiang mah jadi. Nggih. Apa nah? Ayang. Waduh, orang ayang ya, Mang. Ya, ayang, eh. Terus ada rabi. Nyanan Ida Dwagung, nyanan mireng jeg cemburu itu. Sing tadi menyebut. Sing tawang. Dwagung istri nak ten wénten. Rabin gelah ijo, adin gelah ijo. Yé, Ida Agung Istri nak matapa yoga sareng ibun Ida, Ida Hyang Betari Walunata. Matapa ya? Ancu, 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 ancu. Digalir kéné. Jani kéné carané. Wénten-wénten Agung Istri, titiang jo. Apa? Sok juari cang nyuang kata. Bang, nyilih, Pak. Kompék wék misi maku man nganggeh di tentené. Apa artiné? Biar nyonyo lépék kanggo anggo petanggeh di tentené. Béh, sombong beli kau cang bungut beli ya. Ay, aduh, Dua Aji. Duh bungut-bungut kéto palus mendik ngaké. Nah, Dua Aji, ay, aduh. Mai deh, Dua Aji. Nah, wo. Wow, gitu. Beli yén kena-kena, luung rasané ketemu di jalan. Yén masih raga man dedemenan, memilih temen di jejekan. Hei. Yang kena tiangé. Itu masih lagi kena beliné. Di jejani adi melali. Tiang kang milu di jegana beli. Dan jadi ke sana. Biasa. Lan dadi kekuda. Ah, itu membanyak kain itu, beli. Lan dadi ke komplek. Sejak hitung. Ada mangku lagi ke komplek, no. Lan jani ka toko. Aduh, beli. Oke. Tiang sing bani ka toko. Wih, maksudnya beli baju, beli baju. Beli baju, beli celana. Kamu tadi bilang gitu. Apa dibilang tadi? Coba bilang. Ke toko, ke toko. Lan jani ke toko. Aduh, mangku. Aduh, mangku. Kéngkén. Tiang sing bani ka Ke toko, udah kita anak ke toko. Sang Hyang Tuduhan tuh. Aratu Dua Agung, ampun ke basa-basi, kenapa mana? Oh. Cus. Ajan. Oh. Jadi mumpung rapin gelah sing ada sing duméné jual. Jadi ini kawan kan, caru kayu kot, caru kayu sotong nih. Bang, dok, akan potong, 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 nih. Oh. Durus tuh, durus, durus. Yén tiang dadi gelasné. Ini dadi gelasné. Ratu dadi séndok garpu. Dadi séndok garpu, rén lah jadi kudian jadi. Yén dadi séndok garpu. Garpu pada naik. Sing perlu séndok bergerak. Apa? Cangkiré bergoyang. Ini gelah mau diangin, cal gedebong ngoyong kini dong. Heeh. Aduh, demen ati. Ben, ben, ben. Yén tiang dadi inyit. Yén tiang dadi hujan. Yes, penontonnya kabur. Budal ke budal, budal. Udah cek budal lu ini dewa nih. Di, mumpung ada di beli sing ada di sing cek dongi dewa cak beli memadu di deket madu terus. Pucuk dicinta ulang tiba. Paling pidan tiang sampun ngedok-ngedok ke Gusti. Kéwala lak tiang nikang Gusti. Kalau tuh nak bakat di ketara nak. Tapi yang tanda cinta sareng titiang. Apa balik anu tanda cinta sih lu bunga nih bang? Oh, ini sekali. Rai, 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 Rai. Jani berarti gitu. Apa jagoan itu main tadi? Presentasi jak dulu. Oh, iya, kipak. Kipak, ya. Ini Pak Haji sing sirap ya, kenyang ini. Jak sumpah, ini kipahnya kita kan dipulas tadi. Yén sumpah, tetan marah, Japan. Sesilipan arah. Adi ayu jegég déwa kadi bulan. Ampun, Gusti. Mai ngalih. Sarat itu. Ya, malih pidan man giliran. Caplok ke bungut lah. Bicara udah mungkur. Ya, Gusti. Ampun, ya, genteng. Raris malih. Lanjut. Sing bani noleh. Ulung I Déwa. Né ada sumpah. Déwa negak dini. Hei, sing bani noleh to. Hah? Sing bani noleh. Sing, do tolih ko beli. Sing dadi tolih. Oh, sampun magiang aja sesingap itu. Sampun ada sampun. Kéngkén reaksi né. Né suba aja gelah memang pica. Oh, pules tas jadi, oh. Gusti Patih, adi kiap mata ni. Aduh, aduh. Mata sing belok kiap sing lu bungut. Mangkin ngiring. Pules nih. Eh, mumpung dia mbok kiap mata ini mencelep malu alih ke gedong itu mamakan. Tadi. Ngiring, alin-alin senjata tuh. Bangsakan bakak. Wantian béda ikanang cihna ing kéné. Ring isi darat. Kanggé. Tuh. Tuyang, Nyai. Wah, iya, iya, dipiluin kakeneng sasira. Wagi, upalayang lepang ikanang saning sasira. Wagi. Beli. Ratu yang Betara. Beli, adi berubah. Beli. Lalu? Titiang Ratu yang Betari. Nyén né minakadi sekondén mémé rauh ajak Nyai dini. Kénten manantun ni Ratu, ah. Wau rauh, nakéna Ida Diah Ratna Manggali. Nggih, nakén rabin, nah. Mbok kénten nakén ni Ratu, mbok kénten kudiang kadén tiang, anyu-anyu tiang, tiang nak pesennya. Nak banyak tiang, terus tiang botol-botol lah. Empuk bauna. Nggih. Mbok kénten jak sirap titiang Ratu yang Betari, ada apa ini? Kawan ini, weh. Adi sing uli kalaning sira rami mémé, tanana marikanang puri. Napi tu, Suryana? Napi? Awas-awas antian mababakan ikanang gedong. Oke. Adi mabuka gedong. Aduh, Rai. Aduh, waduh, waduh, waduh. Aduh, aduh. Aduh. Yén buka gedong Ida Hyang Betari. Aduh, buka, mabok, nana, balik, balik. Siap. Aduh. Sira? Siap. Siap. Tolong kembali. Antian kapandung ikang pusaka. Punapi? Pusaka kapandung. Aduh, Rai. Kat buang lu tuh, Bi. Antian luir nian tan perwah tan pegalih, tan puas muci lualu. Aja. Nunas sampura titiang. Maka cihna pralaya ikanang dirah diraja dini. Ratu Singgih Betari. Nénten uning titiang wicara sakadi mangkin. Duh titiang tan prasida ngemi. pusaka duéné. Durus pacang urip titiang, Ratu. Aduh, makané durus sisal tuh. Sangkaning titiang pusakané kapandem olih kita. Luir geni tinimbang keprawan. Ini. Titiang, Ratu. Walau macam tidak. Nggih. Iya. Yan tan geseng ikanang lemah tulis, yan tan geseng ikanang kediri diraja. Don lila rituasi walunata. Yén tan kenyang lemah tulis, tan liang manah singgih Ratu. Yang benar sekali mangkin, Ratu. Ayo, waktu patut, Ratu. Kéwala yatna-yatna kita. Empu Barada angamong ikanang swapanegara ikanang lemah tulis ketekan ikanang kediri diraja. Eh, Empu Barada cai. Yatna-yatna cai ngamong jagat Cina. Yan tan matebahan, paguyang ning warak, padia sekarang lepu sekadar. Padia lila dikuasa. Yén sing benyah jagat Cina, nirdon Ida Hyang Betari pang tawang cai doa lunaten indi rainan sakti. Nggih. Titiang Ratu. Angké atakon sisya prasama lamakana pedek manangkil. Durus, durus, Ratu, malu, Ratu, banggiang titiang durus sisya druéné. Loh, adén-adén kok ajak mangejang sisian-sisian Ida Hyang Betari. Dabdabang, dabdabang déwék iluh ketangkil Ida Hyang Betari, loh. Mrene, mrene kita. Mapan sampun ana marikanan sétra ganda mayu luir kaya. Mai, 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 lo, mai. Tangkil Ida Hyang Betari. Ini sétra ganda mayu, mai nyén lo, dabdabang, dabdabang déwék nyainé. Srébétang, srébétang ragan nyainé ajak makejang walun, sisian Ida walun aku. Nah, bangké Ida sumun lo. Nah, nangkil, nangkil, Nyai. Matur malu lo, matur. Nanak sisya prasama, mapan sampun ana marikenang telenging sétra ganda mayu ing kéto. Adén-adén mok makejang ajak Déwa, mapan Déwa jani suba, pedek tangkil Ida Hyang Betari ring sétra ganda mayu. Tunggal dikenang jenengan tu. Besik angkena iluh né jani. Lah, enak pada mangastuti. Yatan mah lawan siliang yang ing Durga Maha Berawi. Masih jani ring linggih Ida Sang Hyang Durga Berawi. Kodiang paran kita. Men kénkén i Déwa. Mas. Titiang nunas ring Iratu Ida Dané panjak tiga Betara Sakti Dalem Tabunan Puun, mangda lédang malinggih sareng sami, sampunang wénten munggah maduur, duaning Ida Betara Kalika pacang medal tedun napak pertiwi. Inggih matur suksma. Duh, uduh cening Walu Nateng dirabuk. Apa kalalih déwa tangkil pedang tangkil ring ibu. Pangaksaman ingsun ri Paduka Betari. Kusambaken Walu Nata kategeng ikanang sisia prasama. Napak ri pepadan siki Paduka Betari. Wani angogah yoga marikanang kahyangan. Yata abdi pipraya nunasih nugraha ri padan Paduka Betari. Yan kapinaning dadi, tulusakena sih Paduka Betara, wéh panugrahan wastu sidi mandi marikanang antu werdayani. Sisianku Walu Nata. Mangké bawa panugrahan maring. Ulun bawa panugrahan maring. Iya, bedah mancuan. Ulun bawa panugrahan. Ya, pangaran. Panyusup maring ketelan. Wah, dini. Ulun Allah panugrahan. Ya, ireng ngaran. Ri pamikiran ambuya. Anyusup maring kejirat. Nanak sisia prasama. Nyai sisia ajak makejang. Olalung lenda lendi kuyang wakisa marsa wardana pekik. Ai, titiang Ratu. Enak mangkin sampun amolih kanan panugrahan. Gelaraken ikanang gegelaran tesuang-suang anggrasa. Jani nyang sisia makejang suba maan panugrahan apa ja maan? Apa kabisan iluhe? Lautan. Bang sing pocol jani iluh jani dini melajah ngleweng Ida Hyang Betari. Eh, tiang ngasihna bakti, Luh. Ene suba Tengklengan, tengklengan batis nyaine. Oli sada kala. Para sisia pada manangkil. Oli kala kang ikanang rahina. Uli pasisia prasama piparaya angrang sukunang pirang. Setra mengapa jana? Oli setra ya. Dulur. Sang Cucung. Lautan, lautan luung. Siap. Piye Brahma. Kasane tulis Maharaja Dewi. Cek da pesan ni mawali mai ka jagat Girang. Raja Teluk. Ibu nyantos nyai di Pempatan Agung. Lautang-lautang. Repang penestian nyaine, repang pengliak nyaine. La, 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 la. Dabdab malu, dabdab, ah. Sampun kasudi pacang nyiramin layon drué rarisang sané mangkin margiang masiram. Ring Ratu Krama, duaning pasiraman layon pacang kamargiang sané mangkin titiang nunas ring Ratu Ida Dané sareng sami, nanging nénten pacang ngamongin pamargi nyiramin layon, mangda lédang malinggih. Mangda lédang malinggih. Sanes-sanes ring sang sané sampun kasudi, utawi pacang ngangganin indik nyiramin layon, sanes. Sanes, sanes. Sapunapi malinggih niki? Ada. Tukang kidung, tukang kidung. Tukang kidung. ada ini kan jani di Ubud. Ucis ini sekolah. Inggih, ring Ratu Ida Dané titiang, duaning upakara nyiramin layon sampun puput, tunas lungsur titiang sareng sami nganggo malinggih. Inggih, ring Ratu Ida Dané. Lugrayang titiang ngaturang puja astuti ring Ratu Ida Dané sareng sami malarapan antuk panganjali matur. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring Ida Sesuunan Betara Sakti Dalem Tampuran Puun lan Ida Betara Gedé lan Ida Betari sané sungsung suun titiang, sané pundut titiang. Asapunika taler ring Iratu Ida Dané minabda wénten sané rauh, sang sané sampun maeka jati utawi sané sampun kasingkihang, sané banget suciang titiang. Asapunika taler ring para panglingsir saking dura désa sané prasida rauh wenginé sakadi mangkin sané banget suksmayang titiang. Asapunika taler ring para penabuh sané sampun prasida ngayah ritatkala titiang ngamargiang panyalonarangan utawi ngiring Ida Betara Sakti tedun napak sidi, titiang ngaturang suksma. Kaping pertama titiang ring alit-alit titiang puniki semangat calonarang. Siap. Inggih. Nah, titiang boya titiang puniki jagi nasikin segara minabda yéning rereh ring sajeroning kawéntenan titiang, jak sampun titiang tunda pisan. Nah, sakéwanten ring tepengan di Ida Betara Dalem Sakti Tampunan Puun nangun karya, nah, dadosné titiang nyanggra panjak iriki karyan Ida Betara iriki, dadosné ring sajeroning Ida Betara Sakti napak pertiwi, kairingang antuk panjak-panjak drué punika sesolahan calonarang. Nah, titiang mapiteges, nah, boya titiang nasikin segara ring para lingsir, napi nika calonarang. Calonarang punika cala matah, arang lebeng. Artosnyané sakadi nika, sakéwanten ring sajeroning pamargi panyalonarangan, prasida titiang aturang negepin ritatkala dekorasi punika minab kén Ratu Ida Dané sampun sané pisan, sampun jangkep ring Durga Lista utawi Durga. Jangkep sampun dadosné ritepengan yén rerehang punika ring kupakan utawi cakepan barong suara. Rikala Ida Betara Idané medal punika sampun taler kajangkepin antuk taru buah. Tur bacin Ida sampun taler kajangkepin antuk taru tibang. Nah, minakta sakadi niki prasida titiang aturang. Sakéwanten titiang boya macecentok. Iriki ring natar, Idané titiang ten macecentok, sakéwanten titiang wantah ngiring pamargin Ida Betara Sakti utawi Ida Betari tedun napak pertiwi. Nah, ring sajeroning Ida tedun napak pertiwi, duaning kairing antuk panyalonaranan patut titiang nyomia antuk tur, tur, Cik, cik. Niki ampun ada macadinin minab ibu. Enduk san tukang sound né dia. Ring sajeroning pamargi puniki patut madaging undang-undangan punika suksmané calonarang. Sakéwanten titiang boya ngundang liak niki mangda ten iwang ya gitu. Yén nika undang satmaka ngundang déwék titiang padidi gitu. Duaning liak punika genahné ring angga sarira, yéning kaon pamargin Iratu Ida Dané sampun nika kasengguh liak. Nénten nganutin swadarma agama nika liak sampun. Nah, mawinan titiang ten ngundang liak. Ritatkala tepengan titiang ngiring Ida Betara Sakti tedun napak siti jagi kairing antuk panyalonarangan, jangkep antuk pangundang-undangan, sakéwanten titiang boya jumba. Jak, rahina sané mangkin unginé puniki pastika wénten watang-watangan kekalih. Sang sapa cira ja sané mlajahin aji ugig. Mamati-mati wong tanpa dosa. Nganti tiangé kekalih durus pintonin. Puniki wénten sané asiki puniki magenah ring Badung, niki ja iriki. Yén Ratu jagi mintonin, angga iriki penekek-penekek sami wénten penekek sanur puniki ring Tukad Bingin. Yén Ratu Ida Dané sané wikan madué aji ugig raris rereh ring sanur alamat icina. Pastikané sampun titiang boya ja jumba ngundang sakadi sané sakéwanten sané nglaksanayang aji ugig. Ampura yéning Iratu Ida Dané pastika subakti tunas lungsur titiang, dumugi ring sajeroning titiang margiang ayah-ayah kramon titiang puniki panyalonarangan sida mamargi antar tur rahayu. Dalam artian sané satu guru, satu ilmu, ampurayang ngiring berdoa sareng-sareng. Yéning sané minab tios ilmuné kadi nika titiang, puniki wénten watangan kekalih, dados sampun pintonin, yén ten prasida dados penesoné tegarang ngéten. Yén ten wénten, wénten duaji mangku titiang magenah ring sampihé niki. Ring pangkungé ritatkala malih pidan Ratu Ida Dané sané ngumargiang aji ugig. Dados. Inggih, minab sakadi nika titiang prasida matur, ampura banget ring sajeroning titiang matur-atur, kirang langkung, sasauh, minabta tuna sané banget titiang nunas geng rena sinampura, agén adrikian, malih titiang mawali ten prasida iriki watangan druéné, mangkin malih jebos dados ring pertigané. Sakadi nika titiang matur, maka wasananing atur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, ring Ratu Ida Dané sareng sami, duaning sampun wastu puput, raris watangan drué bakta ring pertiga. Inggih, suksma. Thank Panjangan pejalan. Lah, uningang. Uningang, uningang, uningang. Mapan suba, prasida kanti. Linggih Ida Brahmana Putra ngamolihang sajeroning kayudan. Duh. Pang sing lantas, lantas kéné becik bumi lan Ratu, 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 Ratu. Brahmana lingsir, durus-durus medal riyin. Titiang parekan kalih sampun apah kiri-kiring pasraman Ratu, durus Ratu. Sugra, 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 Ratu, Ratu. Ya. Inggih, sampun katur ring Palungguh Ratu. Sayuwakti, pusaka sané pingit punika sampun prasida kapolih. Pang sing lantas lantang, lantas. Nggih. Iring, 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 arep titiang iring, titiang iring. Ah, inggih, titiang iring pamargan, marga, marga. Duh, bener-bener sayangku. Wih. Duh, titiang jatuh. Sayuwakti tios siptan jagaté Ratu. Sayuwakti Ratu jeg ngeras-ngeras Ratu. Titiang kalem. Dadi jeg gumatat gumidit liu ditu. Saja ning ciri. Né suba cihnan buta pujariné ngrista beli. Yah. Dadi, kadi nak istri ya, Ratu? Oh, lén. Tuh ngramang-ngramang nok cang beli. Ati ngramang-ngramang nok cang. Sira itu. Sapunapi, Ratu? Sapunapi, Ratu, cek? Titiang kaget, Ratu, ijo. Titiang. Nah, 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 tatasin, tatasin. Menjak ya batis itu. Yén gaman yo, gaman yo. Nonton cak, Calonarang kok hujan. Kesian deh. Mani jegég kata-kata terus mani. Mani jegég kata-kata terus mani Calonarang hujan. Yén ten sangkaning wisésa. Ora jadi. Ujané ulung sayuwakti. Yén sing mula nak kéné utama ni, nglarang lantas ané boya-boya niki gelarné minab awinang ujané cek wih. Ulian ngundang rengnéng jani jeg saget suba ujan. Jero mangku tunasé mangda nglanjar sareng sami. Dagang. Nggih, Pak. Nggih, seru jane ta. Ora kangku makerwa iki. Ya, Ratu. Ya. Ton, ton, ton. Mantel, Bang, boleh, Bang, boleh, Bang. Wah, ada di samping. Jani tolih, tolih, parekan jak dadua tolih jani. Tapi dulu, melekas sama diri. Masa ini wong medang nih lah. Iya, sira Kaka Déwi ada kéné. Wéh, kakang mbok ni sing ada lén. Kemudian dados jag matiosan panggih titiang. Oh, toyon kasar ya. Sira Barada lumikata ingandika ri kalaning ratri. Ada. Terpisahkan oleh Oh, iya. Tidak baik kalau hujan. Maling sétra. Wah, dene mau keblos ini lacur. Rasa makesiab tiang nepukin. Jadi nang dua mana? Dadi jag peteng-peteng di tengah lemeng nih. Kakang mbok jag jalan-jalan sing soléh. Mengkéné olah kang sinanggo pawistri. Ini mirip ke solah anak luh cara jani. Iya to mabener kakangku mangdo riki. Yo mawinan. Ibeli ané malu. Mekat sing nyak bareng. Hah? Ajak anak. Tekan kan tali ini nih, adiknya udah nyata. Ih, ngawinang sing nyak bareng pidan. Apa itu? Daweg nu apa adané nu. Anu, kéné karamanmu. Dudu dos ning sanyatarya. Yan kéné paripolah nak luh asa malu. Dudu anak ksatria keadaanin. Wah, pun sira Yai Dang Hyang Mpu Barada. Bersama kena walunata wani matur lawan jenengan. Sugra, sugra tiang. Adi, adi. Tos ning Brahmana, Brahmana Mpu Barada. Ya, kita di imbok. Sugra, sugra ping banget. Imbok matur kén déwa. Ayo, inganika salah penarka ripolah. Sira walunata luir mengkéné ta. Sampunang, sampunang, adi. Salit arsa, salah penarka ring sikian titiang, yadian kawéntenan titiang asaki, adi. Mabener luir sanyanika sira ingsun. Iya ada, ana klamang-klamang ri kalan wengi luir kaya mangké. Ri tambengan jani beneh cara raos adiné. Napetang lantas buka imbok. Celamang-celamang rasa di tengah lemeng. Apa sawitnian samangkana? Napi mawinan kadi asapunika? Sawitnian sira ingsun rumaksa anglaraken ikanang sesananing canana, maka anganuting kanang sesananing canana. Yén alikang pertiwi ma sajeroning laksanan imboké sing ada lén. Sesanan imboké gané gegelarang imbok Sang Hyang Canara patut, patut mula imbok tengaké nelatri medal imboké. Apan wong pawitri, anglakonakan Sang Hyang Canara, unang yatu medal ing anerang ikanang wana ri kalan wengi. Duh, mula sesanan imboké mula patut nerangin jagaté ri kalaning kapetengan. Nanging béda luir ngandika. Kéwala lén rasang tiang ring tingkah pajalan I Déwané. Iya ninganika Brahmana pandita ngambek ikanang purusa. I Déwa paragayan Brahmana, paragayan purusa. Ayogya anganuti sesanan ikanang Surya Tanana Sisa. Iya nané Kepatutan gegelaran i déwané sing ada lén mula surya gegelaran i déwané. Walau béda mengkéné, ri kapan kang kadiang paran ana surya mijil ri kalaning wengi. Adi jeg lén soléh ngrasang imbok, dija ada unduk suryané medal peteng-peteng. Yén mengkéné polan kanan surya, kang kadiang paran panyengah kanan candra pada. Yén kéné lantas tingkah suryané, men kéngkénang lakar nerangin bumi, kéngkénang lakar nerang apa adané ngalangin panjak. Yan tan yata surya sisu, surya édan, surya jaluk mengkéné pun. Yén sing mula sangkaning surya buduh-buduhan, surya sisu, engsap-engsapan. Wah, kéto suryané yang ngojah, Ratu. Ada surun. Santai. Langgana pisan nih. Oh, Kep. Kep. Mas mena sira baradah kuinane. Kakang Mbok. Wantian, irang awang ri wuwusetan rengening para. Yén anak belog ningehang raos Mbok. Kadéna Mbok duh. Kéwala yén saé baradah mireng atur Mbok. Tan béda kadi kanang béga duka. Mulah kalaku warata. Yata luir candra. Mojar denta. Apanana weduri kawan. Kéto ngraosang ragan moga Sang Hyang Candra kéto. Medalé peteng-peteng kéto. Ya, kang tingkahin Sang Hyang Candra. Yata sida kang ilangakena peteng ikang jagat. Saja mula Sang Hyang Candra sida ngilangang duat kapetengan gumi. Kéwala yaning anika mawakakena candra, candra apa iki? Saja mula mawak bulan. Bulan apa niki ni? Tan surud-surud angawe cara, angawe gelah ikanang jagat, yata mawalik angawe peteng ikang buana. Yang sing suud-suud nyai gumi kepetengan, gumi kelaran, kepanasan, kepanasan gumi bener. Ada nak lolok medal peteng ini. Ika kang sinanggup ista. Tuh, Candra nista, nistaning nista, kebo. Kadé lagi ngadika. Iya, iya, teka baradah. Atmaka surya bari kanang. Nang gumi jela di kala di kanang. Joran. Ada kilikaken. Yanana surya, candra tan sida angwetuaken ikanang bereta. Saja mula cara bos mok. Tiang cuma peragan surya. Jani yén sing ada surya, nag. Yén sing ada surya, dija ke bulane ngidang mesuang sinar. Apa nikang surya pinaka murtani kanang bumi raja. Yén imarmitan nian candra kaya kita, lamakane tureksa ri sariran. Tureksa ring angga sariran moke malu. Yén ni Sang Hyang Surya mula murdaning jagat, murdaning sinar, murdaning sinar, murdaning jagat, sida neranging gumi makejang. Pengidang rangin bulan. Angawiaken ikanang bayu ikanang buana. Yén sing ada surya, sing ada gumi ngidang maklibit. Luir kendi tinipaning minyak kebrahmatian. Ora Raja maweh pitutur kita lawan Sinuwun. Wih, Déwa beratah, Déwa. Jeg liu rasa tutur Déwané kapin imbok. Kenapa? Ya. Pilih kau kena. Maka tuan busana putih. Sayuwakti, Gustin titiangé wantah mabusana putih. Anyiwi kanang Siwa Lingga ketu tanah sisa. Sané kagelarang, sané kaanggehang punika ketu. Wénten tios. Nanging yata paripolah ia luir malih dusta. Yén kéné kraosang brahmana sing kéwala ané ngenahné apa maling? Ring ndi ada brahmana pandita? Nyinengaken maweh ajar-ajar kalawan sunduk amanu widang pustaka. Dija ada unduk paragan brahmana luih lakar ngurukang putra kraosang suputra. Putrané urukang maling. Yan tan wingko singsal dening sasana. Yén sing sangkaling mulus liwah kapining parilaksana. Walu nata. Sumingkin ikang madawa ikang ujarta. Sumingkin sida sira baradah kang ora keri kasujatian jenangan. Oh, semakin liu ngraos, semakin tawang isin keneh moké. Rang wang rumunga riwuwus tetan rengening prawira. Yan kita raos moké saja. Kita warah kakeda, iya iya tika barada. Amanung ikanang nircaya niscaya. Bener. Lamakane kita kamuhun. Apa di marwitanian? Barada. Panglakonakena kaya mangka. Apa mawinan tiang ngamargiang ngemaling pusaka waé ané dadua tu, Nircaya Lingga kelawan Niscaya Lingga waé, tetujoné sing ada liak. Opan iya iya tika. Ingulun. Pinaka siwani kanang buana. Yan anggon siwaning gumi. Iya, iya, anglinggihakena Sang Hyang Saraswati. Iya, nimarmitanian ingulun nata tekan kaya mangka. Duh, té ngawinang titiang nglinggihang Sang Hyang Aji Saraswati. Duh, ngawinang cihnané nganggon teteken. Pinaka netek ikanang sariranku. Pangidang tek sariran tiangé munguh dini di Siwa Dwara. Lamakane tan makuéh ikanang bertia, iya ada salah angira ikanang Sang Hyang Saraswati. Pang sing pelih masyarakaté manusa di marcapada ngarca Ida Sang Hyang Saraswati. Mapan ikanang nircaya niscaya kawawa denta manusa. Manusa kaya buta tingkah. Tuh ngawinang Nircaya Lingga kelawan Niscaya Lingga. Mok ané ngisiang, mok mula cara manusa buta. Yata lamakane tan kadaduan, ikandang Sang Hyang Saraswati hana ingkang. Mapan sing cocok Ida Sang Hyang Saraswati. Ditu ngoyong diragan anake buka mok. Kan sebenarnya benar, kan sebenarnya pelih. Pang sing cemer Ida Sang Hyang Saraswati kagisiang ban manusa. Ayo. Patut Ratu nek kene. Oh, tuh, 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 nuding, menang nuding, oke. Oh. Ora ada. Aduh, dia benar begitu dah. Eh, adi, kok beratah ini, Bu? Tuh adi liunan raos. Menawa kita rumasa sampun pepek, sampun andel rikang sarira. Mirip ngrasa suba pepek kapining sastra, suba kapiandel kapining angga. Sawitnyan wani kita prapti manis parikanan kungkum besti kene dah. Wireh I Dewa suba bani mai majelep ka umah destine. Ya luir pemas ya kaya kaya. Luir prapta kita luir kaya mangkin. Ayo, arep mau ngomong ngomong lah. Iya nandingan tiang cara siap. Pang sing pocol makurung makelem. Wikan yan baradah kaya mangkin. Iya te makyun natemu ngakene wisaya lawaning anika. Waya sangkaning baradah tuah. Mapan tadhana manusa sakti mangluih kakeneti. Sing ada manusa ngidang ngalahang dewa. Nanging mapan baradahana ri Dharma Yayati. Abela lawan berti. Abela lawan bumi. Iya ni marmitanian. Manusa kaya kita wenang. Waresta saking tujuan. Apan polah tan anut sesanan kanang manusa. Yata kawula kiai baradah. Sangkaning Brahmantianta lawan sira Maharaja Kediri, ya ni marwitanian kadi Brahma Polaka, ludara gawe deda. Ya ni marwitanian baresta ikanang. Mapue, ikanang jana pada wus pecah. Apa polaka yang sinambuk sinateri kaya? Duh, pelih panarka ken tekan tiange gitu baos itu. Tiang nak saksat Sang Hyang Brahma teka mai. Apa mawinan tiang teka mai? Wit sangkaning Brahmantian imoke teken. Ratun tiange ditu di Kediri Raja gitu baos itu sukro titiang mojah Ratu. Raja, ma bener nguluir wejal tu setepung pinarayuta tan mana singsal. Oh, Dewa Baradah. Yen rasang imuk, tepunge makeber mula sing ada pelih raos Dewa. Nanging mekene dah. Kalau kene mah. Deleng, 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 mari kanang ersania, ana kanang talu, andira talu, andira. Niki wenten kayu bingin kaler kangene. Idine natan luir kaya-kaya wong cilik iki kanang yuda. Loh, enak mangki jenenge pinaka sedana nika. Geleseng, geleseng, ngedeng, ngedeng. Pang sing cara anak jenik, pang sing cara jenik-jenik biakan, jani ni angon sarana, lah adnyanone angon. Perang adnyana jani, mara perang mulut. Bang kadiang parang kita. Yen ni bang nutur dalang dulu dalang, kelemah ngidang. Enggalan lah belus penontone. Cak, cak, cak. Gelisin tuh, gelisin. Jak atau kan raosang. Dalang ni, ni gegelarane Pak Tawang Ci Wisnu. Ida Brahma. Ida Brahma. Ni mangku pusah, to mangku dalem di Seronggo. Jani pang main api. Pang kain api Seronggo aja api dong boleh. Jani peragan Wisnu. Li. Mangku pusah kan peragan Wisnu. Adi cak beli cak mangku rokang beli dia kan. Bang, lawan, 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 enggalin. Yen ni bang nutur lemah ati bener. Durus, Ratu. Enggalin kebat-kebat rasane. Ratu. Titiang ampunang serempet malih bos ni. Ni bayun titiang cenik. Wah, sing cai bocol ngomong bapa ulih ngaminggu. Sing ja ngomong kemana kompor penonton. Beli ya, beli raos sama kompor. Kompor karatan tuh. Gedean kegedean nang api Seronggo api tuh boleh. Wali dateng. Yen tukuning mangkana kadiyun kinganika. Ya. Pada cihna yakin. Cihnang, cihnang. Menawa pinukti. Opan kinganika wéh panugrahan diri. Hyang Bairawi lawan ninganika. Suba tawang tiang panugrahan i moké Sang Hyang Bairawi né mapaica lan cihnang jani. Kénten naon lawan tu. Wiantoning mangkana bangké. Bébék kena karang nétran tekalingan. Becikang, becikang, becikang. Apa wianto katon dén turi kraman karang taru niki. Ya, ya, tiki sira. Walu mata wiparayang semi kanang taru niki. Jaki, jaki geseng. Korék. Dagingin pertama. Sing yén daging pertama. Sampun yang kangkan yang parang ayo. Enak mati. Bébék kagak netran kalitan. Becikang, becikang, asinin tu. Wah. Uli kusila walu mata wiparai, wamuntaraken sanining, yata keni sewana maka pangesaning kananta. Bagia. Ah! Wih, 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 wih. Oh, bara-bara jual ikan aku. Wih, ternyata Mangku Sromo sakti. Napi, napi, napi angin? Wah, ora. Oh, geseng ikan. Wah, wah, katon gede. Ya, itu ora. Walunada. Warakakena. Apa yun Kayu mangké. Apa kerkayunan Ida? Mangké kang kadiang parang. Sida tan sida tentang urip. Yan tan sida urip kenang. Wawalih pamulih kita marikanang rumah. Dadi kéngkén. Ngidang mirip kal ngentikang bim. Ngidupang bing punyan bingin ini. Amun sing ngidang, déwa mulih. Ana sono marikanang sorya. Ana wang angane marikanang. Ya, tumah-tumahan awung dénku. Wénten jatma, wénten kuluk sané betén punyan kayuné padem taler. Macem-macem. Wah, cebul. Wah, Déwa Ratu. Dadi aon. Ratu. Cek yang presiden. Yang Ratu. Nu ragu, Ci. Kan iring margiang idup mangkin. Lah kati. Ayo sangsaya. Kadéna kalah mangku kudu mulih ya. Mapan papan te sinenguh, dwi jati barikan parati. Pandiki ring jagaté sampun kasinengah nglarang dwi jati. Wus apaya teka kadi manusa wus pejah. Iya, ri kalani kandang papan te, anglaraka di kandang pangelekatan. Iya te pinaka dasar ira talen Brahma ya, ya. Mangka kewala cipta ya. Dewa Wisnu Murti Parayajan. Ana muna pekem sarwa suci nirmala. Jaya satru winasana. Bayu sabda tepaka mukyam. Om ang ong ang ong mang. Brahma Wisnu Dharma Surya Guna Teka Paraya Jana Namak Suaka. Wana dilas. Ya. Dot, oleh, dot. Hidup. Hidup ben makejang, dot. Buluké melaib, Bli. Buluké melaib, Ben. Kuluk mau mati melaib, Ben. Piye dadi melaib? Ai, ai, ai. Apa aing? Ah, anu yo. Kebus, kebus itu. Ayo, Didian. Ayo, kuluk, Cek. Oh. Semut, Cek, semut. Aduh, mati. Beh, niki wénten semut, semut Bogor siki. Beh, kari banjir negor. Semut Bogor. Gedé semut. Semut apa hidup makejang? Dewa ora. Olu dadak. Menawa kita adué nétra. Mangkin Ratu malih medal ngatnyana padem malih. Ayo. Ayo. Ini. Mumpung genting keneh bapa. Wali Naga, mangké gulun piparayang ngesek di kandang wani. Luluk. Brahma, Ajwala Geni, Wakelar Denir. Luluk. Ya, nah, nah, pun, pun. Bebin, pun. Pun pesu anus kanti. Waduh, itu sakti. Mara ya sing ngidang mesuang anus. Mara jani nyak makeplis. Duaning uyak ujan, tu. Nah. Magesang mangkin sami. Mangkin niki. Walunada. Enak cihna yakin kawisayanta. Poma, kita ngurip akan ikan wada kaya mangka. Ratu kapanikang mangdén urip malih. Apakah Ratu sudah siap? Durus, Ratu. Punapi ya? Punapi? Matiang jani yén saja mula dua. Déréng, déréng. Déréng, Bu. Coba, coba. Raja, ayo kita bangun muna. Kéwala mangké yatna-yatna tonton sikraman sira Walunata Wipraya angurip karang daruan. Déwa do bangun. Tiang jani kang urip. Terus. Sampun. Mantra bisa sap. Siap, siap. Mantra bisa sap, bener. Mantra. Siap. Mantra ini nomor satu, Bang. Sekadi sané tuni. Sané tuni medal malih. Tuni sampun yahut, Bu. Uli kawalunata mucaraken kanang sarining pangurip Tribhuwana. Oke. Aduh, tilang, Adi. Adi, Adi tilang, Adi. Jeg. Pedalem, cang. Pedalem, cang. Noléh beli ya. Oke. Iya. Pira, cang? Nika. Kaka. Iya, ta. Ikanang Tribhuwana tan wani rika wisayanta. Katekaning mangké kaya mingkéné. Katon déning Baradah. Bapak, Baradah kita. Ayo kita lila lumunat. Kéwala antek angkata mati. Uli kraman sira Walunata. Berperaya ngatah kena grebek kita bersama. Ayo. Oleh onyang. Masih bisa onyang ngaku sakti masih. Wah, yadna, yadna kita ngomong juga. Yadna, yadna. Ya. Ya, beli do cecah, beli. Nanti kita cecah. Menit ketuané mau sing ngidang apa gue nak buahné. Do cecah. Dia nang mulai saja. Lurus. Pamit tang lugra titiang Ratu. Lurus. Ada. Mangda ten ngraris padem makasami urip malih Ratu. Mangda ipun mula ten kawéntenanipun dipunyan bingin taler watek sané wénten ring soripun mangda murip malih. Mangda sida jagat trepti ya Ratu. Titiang. Lumrah. Angah sidi, sidi. Sah, suah, sah, sah. Ya, duh, duh, duh. Baru keneh cangé masriak galang beli. Mangkin ngiring, mangkin dauhken. Mara 5 jam nircaya lingga si bapa. Dok itu kawisayan. Pun prasida kaumpan lontar. Lamakan lontar medal. Inggih, pang ten panjang. Mapan yaya teka sira Walunata, Tri Wikrama, atemakaken ikanang Durga Bhairawa. Di sisi nah ada walesan, Ben. Pang sing Walunata, jani panjaké dauhké. Orin majaga-jaga makejang. Pan papan ta angawaken ikanang ketu, tan wenang abrahmantia. Nah. Kusiri. Yén jani bapa kal ngorin masiat, sing kewenangan mapan kegelaran bapané suba kéné. Sing dadi. Rikakene kanang manguri, lawakane mapaga ri karaman. Dané. Jani yén suba lantas kal ngrista makejang, paman jani menak ka Patih Manguri, pang sida mapak kawisésan I Walu Nétra. Yén sapunika durus, panggihang titiang Ratu. Oh, kancang pajalan jani. Satondéné dauh malu panjaké. Nah, makejang. Panjak mai majaga-jaga. Pamekas ané tempek angin. Oh. Pang mapunduh di tengah. Oh. Ané tempek auh mapunduh masih di tengah. Mapan I Walu Nata jeg pasti ngrista, Min. Auh, jani da truna sayaga lan jani cang ajak beli masih pemaan. Da, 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 ané uling di Buda Ireng, uling mai. Uling di Buda Ireng. Dija né. Aduh. Kok kéné ya? Luar biasa niki mara calonarang spektakuler setelah hampir 18 tahun tiang mriki. Akhirnya balé pesandakané tileh kéto. Niki mula hébat niki Karang Songklo niki. Tabunan niki hébat. Alih tiang jak madan désa niki Pak Kawi. Ini dadi Pak Kawi. Tadi nganteng-ngantengang, Pak, apa nganteng-ngantengang? Pang alit lah gitu. Tapi luar biasa niki, biarpun hujan, biarpun sabah, yang penting sami tetap semangat. Yang penting lagi mula semangat jauhnya niki, niki ngajaran seni mula ini. Mula hébat, takut metenan. Aduh, gini ya. Wah, magenep bisa ini mesti kiuk-kiuk gitu, Ben. Tapi sekarang niki Asal boman tiang isengap pidan ngawit pamargi dadi pragina diki ampun ngawit nu konen misi. Sami bentan tanah nih. Tahun 2001 melajah dadi wijil sing lucu. Ben dadi bondres sing masih lucu gitu. Ngajak Sang Nyoman Bojog tukang umah montor itu. Bojog, Bojog tukang umah montor tuh, Bojog sombong tuh. Bojog ini tuh, Bojog apa ini, Bojog rujak dan terus ngalih punya gedang ini. Uling tahun 2001 ngayah diki kanti mangkin tapi tetap seni, tetap tumbuh dan berkembang luar biasa di kiri kanan luar biasa. Yang demen uling jalannya sing maspal, kanti maspal. Uling niki tanah dadi mapadangan, dadi makarpet. Uling pakawin demen majaguran kan di pakawinan. Itu luar biasa. Busan, tumben tukang undangnya sih makan-makan tuh. Sang Ade Brata. Beri sadat langsung undang. Wih, genep jemak kayak membangun, ngundang. Tiang cuma pules di samping kongnya, ben pules konen masih suud. Bin bangké dua. Jani pengumuman niki semeton niki bos, budal sampunang lewat tembuku atau pohon jatuh. Nggih. Niki bos aja ke mulih bareng-bareng jam 7 semengan. Pang suud BPBD ini nganti mongkar kayu. Nih ini mah keluar nih jangan-jangan cang jangan. Nih nyamannya compar aja ngocor anu. Her, her, kenapa? Aduh. Oke, nih, ya. Ini lain hujan jak muni sebenarnya. Aduh. Ndah, pesuang iwan, bangsa yang berusaha. Dingin-dingin rindu. Cimot terus. Kéngkén cara itu isi HP malah sopir. Masih penunjang. Alih serangan nih. Begenep gamelané misi kiu-kiu. Dalam update. Ratu Betara. Aduh. Di sisi kembang, di tengah ngeket. Aduh. Luar biasa. Nih, mara jani penonton hebat-hebat. Ci mapajengan cara duwé Sidakarya tuh. Yé, semangat. Iraga da takut kén ujan. Oh, men betakut. Mara moné ujan yan mula Ida Betara sidi jani jeg nang. Sik dua telu nang. Moné ngoyong. Sing ngoyong, cing orang sing takut kén ujan tuh léklék apa pajeng. Béh, nénéh keték cang pang, keték pang molas. So, yén saja Betara sidi. Keték pang molas. Yén saja Betara sidi pasti nang, keték pang molas. So, dua, telu, pat. Nyebo di kedasa, cak ketekan. Lima, enam. Nu sangsaya masesuwun nang dini. Putus. Luane Betara ngayah mai sing runguang. Kéngkén né. Haru. Haru. Kal kéné. Boy, jeg nang, nang. Idar, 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 nggih, idar, idar. Ci, tuwut nggih, cang, idar, idar. Sing masalah té yén cang gelem, ci nyak milu. Nah, mani masih libur. Oh, mani libur ben puang iki lo. Ih, ada penampakan. Belang oyong bedén lampu gos yang setrum sing tahu. Hati-hati. Mriki, mriki. Banyak tamu Ida Betara. Ampun, ampun, pun pamolas. Iya, nak né menang di Karangsuwung, nak sidi-sidi sing ada nang idang oyong di Karangsuwung, sejabanan jatma né sidi-sidi, yang mula sidi, mriki. Pas sing adan, gugu. Adan gumi sing gugu. Karangsuwung, Pura Dalem, Tabunan Puun. Tabunan Puun. Wah. Sing gugu tiang, tiang percaya ke sesuatu ini, ini sing percaya. Tiang percaya. Yén sing mula sakti Betara dini, sing dadi terkenal cang cara jani tuh. Makanya kita luar biasa, makanya ini semangat luar biasa. Dijo cipta ngalih pertunjukan. Liner bin pok. Gugu mau nyincangin cang malu di mangku genci. Ya pang mangké ngolah. Eh, kadé ci cang dicarik, kadé ci. Ben mungin jaran. Ya, percaya né jebel bengkung saja no, Rit. Ya. Borang. Ida itu benar suksma itu. Eh, jak mau bukti. Pedas hilang harga diri dia. Jak mulut sisi. Ngaruh. Ngaruh. Makanya kita luar biasa. Makanya di balik apa yang membuat kita kuat? Apa? Karena sidian Ida Betara, maka kita harus bangga memiliki Ida Betara, harus bakti kali Ida Betara. Itulah umat yang luar biasa. Bendésa adaté kanti sing ngajeng-ngajeng loh. Tadi gitu? Meratu. Bendésa adaté ngundang loh. Oh, ngundang. Macam-macam di. Padahal cara daerah dini ini luar biasa. Adan gumi Adan gumi Karangsuwung. Klot. Klot. Pura Penabuh. Au. Oleh au. Au. Dengan bet ngomong subuh dong. Jangan. Besok saya akan kirim film lagi 15. Eh. Ih, mager gue dong. Makanya jalan inilah luar biasa, angkala né, angkala orang Calonarang. Calonarang. Kemudian nang adang Calonarang. Kemudian. Né besat mako kéngkén raga nedun Ida Betara karena asing-asing raga setiap raga ngayah dini nak wenang ané medal ané medal sabah. Makanya ugané Ida Betara tedun sami. Nah. Wah, Ida Betara seluruh dunia tedun. Wah, sama pajang aja mangku. Ampun. Wah, wah. Adi sing gugu. Adi sing gugu tuh gotong mas. Gotong mas. Adi sing gugu. Gotong mas iki nah sakit-sakit mesti sakit-sakit. Makanya kita penting tuh dalam setiap menu nedun Ida Betara tujuan. Iraga berarti mintonin Ida seken Ida sidi apa? Berarti seken dibuktikan. Makanya ini nak pembuktian adanya bukan raga mapi-mapi. Sing ané sidi itu wantah Ida sesuunan. Ah, ané sidi itu musik. Béh, dukung masih dagang kaset. Makanya jadi ini kan luar biasa. Apa ngawinang luar biasa? Apa ngawinang? Masyarakat ini semangat. Semangat. Ngelaksanang ada ini madan yadnya, ngaturang karya, jadi ini ulian apa? Persatuan masyarakat luar biasa di Karangsuwung Kelod. Pura apa ada nih? Ini ada Pura Dalem. Dalem apa? Pura Dalem Karangsuwung Kelod. Pura Dalem Tabunan Buun. Di Dalem Tampuakan. Oh, punya tawang ini. Oh, dia Tabunan Buun. Tabunan Buun, Dalem Tampuakan. Itu orang jukut. Kesiap, Jang. Enggak. Kesiap, Jang. Kenapa kamu mengkesiap? Karena saya mengejutkan kamu. Masih mesana. Wéh, ci mesana, ci. Enggak. Lé, sana, lé. Sana aja. Itu. Udah, Jang, cie. Eh, lu malah ngapa, lé, ci mesana, lé, ya? Enggak, sana. Dinas, Jang. Dinas, iya, sing mesana, Jang, sing ngaji, dia ci mesana, aneh, aneh, aneh. Sing aneh, aneh. Oh, pasang. Eh, mau cicing, boy. Ya udah, cicing. Cing. Cing, uluk, ya. Nah, iya, cing. Nah, cicing, uluk, ya. Kamu sering tidak ngomong ini. Iya, cicing, uluk. Nah, cang Betara Siwa. Hei! Itu Betara Siwa jeneng cara Semboko. Eh, jang sana, lé. Yang, jang, jang. Cicing ngentut ini. Eh, jelema apa ci orang Cina? Aja. Bisa cang ci etika aja di jelema orang. Iya. Ngentut ci barang jelék dong. Jelék. Au. Makanya kutang, cang. Ih, luung. Makanya dum-dum, cang. Lah kan sos, sos. Ngentut cangé koné, Pak. Eh, jang sana, lé. Nah, sana ci, jang. Itu. Udah jang itu, ci sing setia gak sana ci. Kenapa? Sing kéto karena raga ngigel terus. Ini bos sedia karpet. Nah, kenapa sedia karpet? Kenapa? Karena ini adalah kalangan. Ngerti? Apa sih ngerti ya? Bu, ya kalangan sama apa hubungannya? Ya, sana ci. Sing dihubung nih, di Tabunan. Jadi siapa sih ngomong? Bengkeng. Eh, aduh. Lajin ke pang nawang sing etika. Di rumah nih. Mana nih? Matika. Etika, sopan santun. Subuh banget sih kotak gua macam yang sopan. Subuh lah. Sing sopan nama, sopan santun. Santun supaya anak di rumahku. Cing, cing. Lok, cing. Iya, Ci. Cing, lok. Apa kok nih petang? Nah, gal-gal manggi. Nah, iya. Ini nah, nah, tuh, Ci, gal. Ci, boy, gal. Bo. Nah, Ci, Bang. Iya. Oh, boy, gal. Bo. Oke, terima kasih. Boy, gal. Igal. Nah, nah, Ci, Bo. Bo. Nah, Ci, Bo. Bo. Nah, Ci, Bo. Iya. Nah, igal. Nah, Ci, Bo. Kan orang bo. Nah, nah, Ci, Bo. Bo. Cowek, Ci. Igal. Nah, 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 nah. Ada. Boy, gal. Bo. Oke, Bo. Ngigal kan orang. Nah, nah. Ci, Bo. Nah. Aduh. Kalau Hei, gal. Nah, nah, nah. Hah? Iya. Ring Segegong Pelosor Biu. Ada Pelosor Biu, ada Segegong Darmaning Duta Yuwana. Sekubu. Pusaka khusus budaya. Atau dalam kata lain, setiap anggota baru wajib mengirimkan lima film. Jika tidak mengirimkan, maka dikeluarkan secara otomatis. Oke, oke. Oh, ternyata si penikmat ya, oh, ya. Si dan komen. Lalu balik kan. Ini ke screenshot kan nanti. Mana? Ih, mau Jaya apa? Minyak kambing mesti, minyak kambing. Eh, ci keling ijo né mana? Woi, lunga-lunga ci. Nah, mikirnya panitia, oh, jam 9 memulai. Jam calonarangé, jam mulai, jam 9. Jam 9. Mau gitu? Wah, mulai jam, boleh kan cuaca ternyata hujan. Mau gitu? Wah, yang caranya kayak enak di Karangsuwung gitu. Hah? Kelod. Karangsuwung Kelod gitu. Kenapa apa ci mai? Oh, ngaba sepeda motor. Oh, ci nggak motor jadi? Coba motor mai. Oh, oh. Motor apa ci? Motor di bawah, Pak. Apa dah? Eme, eme, eme. Eme. Eme gedé jadi. Eme. Eme, eme. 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 Lo tuh bukan itu orang tuh eme, cuma masa lagi yang ngomong gini. Ini lah motor, ini lah motornya. Iya, motor janji bengkung. Mesti mau beli motor? Mau beli motor baru masih. Motor apa, Yamaha? Maunya mah Pasio. Oh, Pasio. Beli pada 6 kuamin dulu. Ada bisa kuat? Pasio tuh. Jadi Pasio. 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 Iya, yang Yamaha tuh rata-rata luung-luung tarik ini. Luar biasa. Cepat tarik ini, cepat. Tarik ini. Luar biasa, udah bypass ya, bypass tuh, Bang. Hah? Jalan bypass nih. Bypass. Bypass. Oh, tapi cepat sih. Ya. Ada paksa tahu. Hebat. Apa saya tahu? Hebat. Ada apa yang saya tahu? Iya, mana? Kuda beli motor ya? 40, 40. Tadi kita nyalip nih. Mana? Ya, senyum. Sing bayar, Ci. Ci, luar biasa. Angkala cara jani ini luar biasa. Luar biasa. Karena ini tinggal ibu-ibu, ibu-ibu. Iya. Oh. Kadén ci baru gumi di pedesaan, kadén ci dini nak sing terawah. Saja. Jegég-jegég nemuani ganteng-ganteng, ganteng, coy. Bagus, bagus. Ini pemuda nih. Ini mau baju. Kita tuh sing udah lebih. Baju orangnya. Baju misi kéné karikatur tuh. Hah? Misi rajahan tuh misalnya sing kena maca kan di belakang. Makanya kéné hebat gumi dini. Kalau pelajaran banci tentang berkesenian ya benar pelajaran bawa etika. Oh. Sing dadi ngawang-ngawang dini, ngawang dini nak wikan-wikan. Kenapa? Lagu nang menang-menang ini kan dini blok-blok. Nah, wikan-wikan nih. Satu. Nih, penari liu ada dini. Iya. Sang Bocok. Sang Bocok, Sang Nyoman, Sang Tukang Motor. Lu. Sang Godol, Sang Jangaretang, lu doleng. Iya, tapi kan gitu, hebat-hebat. Ini kan ngaji ibu-ibu nih, nama karya agung nih. Sajan. Kenapa nama karya agung? Ciri-cirinya nih, 1000 nih, mesat ini nih. Oh, cuma jadi biar sing makarya agung, mesat sirah nih. Oh, yang tadi bisa ketemu? Buruh. Buruh ini kan? Buruh sakit nasi wong ngayah, semangat ngayah. Ibi cang kadung kue jak kurenan. Tadi kue yang kurenan. Kurenan, kurenan cangé meli HP Paramex sih. Itu ada HP Paramex. Promex. Promex. Hah? Kurené meli HP Promex, cang amah Paramex sakit nasi. Di udah sih. 14 juta. Mih. HP 14 juta meli cana aja setali metawaan. Cang berpikir, apa ya otak dia? Mana tahu genggal ada masalah ini kurang. Sing ke Pekan Semengan. Oh. Pekan Semengan begitu meli buah biasa. Udah dia buah di 15. Sing mah di 14 ke banget. Ah. Mah begitu canang lah, jemaah. Canang mau mencelep ke tasik sama kawan. Kayak gitu. Oh, di udah canang ini mau di biasa mah tuh. Weh, canang ini cegah-cegah ya hubungannya si cerik. Maju mana nah. Terus itu udah. Oh, iya bunyinya. Mau dikata? Cang makin lah adanya, nyai lah gitu. Ah, ah. Kurang sengap. Oh iya, ini cocok. Ini si lawan sengap di Bali. Masa? Lah ati beli canang nih. Ini tuh jaga nih. Kalangon muspek. Kasih roman. Iya. Iya. Orang. Tenda sumun. Mriki napi dadun kal masolah. Munggah. Ada di bahasa gitu. Dah, aja mau bajini. Ini saja. Tiga. Makanya gitu. Mungkin masih kurang dibayar. Oh, bayar ada sekali canang nah. Mau deh gitu? Gedeg masangnya nyek sontok nah semuanya. Kalau ngaji kurang mau mayar ada sekali udah sontok aja naik. Udah sing tayar mayar ngarep mendagang ada sekali sudah mayar ada sekali. Mau udah bayar? Be bayar. Mau geger kurang jual aja. Bayar gitu dong. Buat ada sekali, jek ada sekali. Mulai bayar. Oh, udah bayar sih. Mulas. Sadar aja udah. Udah so. Tepuk tangan di dadane sami. Yang dadi orang pang dermawan nih, kodan nyaman dia sengap, salut jangan. Ini baru hebat. Sana kita semua ya bola hebat. Bayar molas. Tahu. Bayar molas. Boleh gitu? Ah, nenek warung. Cuma bisik kagak dong. Yang jemak sih bisik sih pitu tengah tadi. Daripada jadi mangkali tuh. Boleh tuh ya. Tadi ini dulu. Berapa ya? Molas. Oh, molas. Foto molas jam 2 udah. Pitu tengah. Pitu tengah. Pitu tengah. Pitu tengah apa beno? Didasa. Oh, kan semua benar, Teh. Berarti benar sih, di mana nengah sih? Moléh, kuda. Moléh. Moléh tanggal 2. 7,5. 7,5 apa beda? Moléh. Aja jangan, eh. Didasa. Kan semua benar tuh. Jadi cang bingung tadi nih. Coba cing dah, kok. Mak, si Maya kuda. Moléh. Moléh tanggal 2. 7,5. 7,5 apa beda? Moléh. Aja jangan, eh. Didasa. Kan semua benar tuh. Mun beli cang, eh. Ya, Mak, ben besik itu. Bubit beli ada. Iya, dulu, dulu, dulu. Halo, halo, nih. Oh, bagus sesuwun gedun. Pasti, nah. Nah. Jadi, aku jadi nah. Oh, jadi gedun bentar aja, jangan. Ini. Mula jelema sing kapok-kapok. Makanya gitu, ini cang mai, ini cang terlambat. Makanya cang nunas ampura ring pemuda, ring pemuda kali. Ngurang cang ampura niki ring pemuda, mangda sami tiang nunas ampura, tiang terlambat. Adi bisa. Ada ketua pedulnya. Macet. Jadi bypass, eh. Cang beli bypass kena macet. Oh. Meliwat sing bangun. Pak, nah, kemudian niki ada upacara agama, Pak. Ten, Gus, niki kena kecelakaan. Pak, yoras bang yang liwat sing idang, Gus. Oh. Niki kecelakaan keluarganya berdua jam, sing ada ngakuin. Akhirnya kena cang mih, yang mih, yang tua sembuh, cang igal. Loh, akhirnya ngelah cang ide. Wah, minggir. Iya. Ya, keluarganya gitu. Kecil aku keluar. Tahu langsung buka jalannya. Mencelep. Mencelep. Maunya terima kasih. Apa terima kasih, cek onyang bincar kedék. Iya. Ada tabrakan cicing. Ada tabrakan cicing. Cicing aku. Keluarga. Keluarga cicing. Men cing ngerti mungkin, Cang? Ngerti. Berarti cicing masih. Masa baru ini ngerti masih itu. Tahu aja ngomong kalian cing kan ada masalah baru. Main kan? Ada masalah masih baru. Main kan? Di lone kan ada kene. Apa? Jalan apa namanya di Unisa itu surat pun. Oh, anu ngalih ke Payuk tuh. Hah? Anu ngalih ke Payuk. Sing ngalih Payuk kan, kan ngigel. Sing aja jalan ngalih ke Payuk. Dik, banyak Payuk. Oh, banyak, banyak, banyak Payuk. Hah? Kamu lah goncang. Liwat jalan. Aku di perumahan nang kajo. Bener. Ini, kita ini. Bener, bener, ini ada, San. Sing ada yang kayak Sing masalah nih, ya. Ada sih masalah lah. Tahu, cem, bungut. Nah, utang masalah ki langkat. Udah masalah, utang. Sing ada masalah, malah kalau ke dini, oh, kalau jadi ngidang, kalau ke dini kan luar biasa. Luar biasa. Bapak pecalang sigap. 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 Wih, pecalang niki ramah-ramah. Oke, dong. Tutup perjalanan. Sat. Sini lagi. Ampura, Pak, yang begini. Pergi dong, iki. Langsung buka. Sret. Niki parkir, Pak. Oh. Sing cara jumah, Ci. Ngigel gitu, Pak. Yang pergi dong, nyak, nyak. Nyak, Ci, pergi. Nyak, Ci, sing. Cacing mangramang. Tapi ada, ini lihat, ah, dah, lurus. Oh, ada masih kurang ini. Iya, kan? WC dedabo ajak ngenceh 70. Sing tepuk cuma ibu-ibu ngenceh. Iya. Misi ngigel. Ngigel, kan? Limane di tembok kebatis silang gitu. Masih nulungan gumi ini. Tadi gitu. Ngelah WC, jumin sini mana sing ngelah WC? Gumi itu ada desa. Mana aja di jam ngenceh, Pak. Jauh dari bebas, naik. Tumben cara dipergina seumur hidup ngenceh, ngenceh, nak ngenceh. Ngenceh dong. Ngenceh, ngenceh, ngenceh. Yang saling ngedong ngenceh kan di petengnya ngenceh kan. Hah? Paling pas ada tahun ada noleh. Cek, nama ada pesu, cek, jangan gede. Ada ibu-ibu ngedang, "Pak, Pak, Pak, Pak." Iya dah. Di peteng, nunggu mana toleh beten ibu-ibu nyongkok beten. Itu makan cek. Itu jorok ini sih. Masih, masih mah tolian sih malu. Ini tolian buang ngenceh, melengah aja. Nah, tapi marilah kita kencing supaya kita tidak prostat. Harus penting tuh. Kenapa kita kencing? Karena tubuh kita ini terdiri dari 60% air. Ini orang 60% air. Udah. 80% air. Tergantung besar kecilnya tubuh manusia. Misalnya, awalnya 60, yang kadang lebihnya sengken. Yang salah tuh. Kenapa harus air itu? Kan ada, ada, ada. Orangnya apa? Itu sana. Langsung yang merasa. Marah ibi, marah ibi, dokter apa penyuntikan. Yang mana sih bisa kayu mas? Udah, kayu mas. Periksa. Tadi kamu periksa. Kayu mas sama periksa. Puskesmas. Kayu mas, sih. Itu, Bu. Oh. Yang mana sakit, nah, tadi jet suntik, oh. Oh. Yang biasanya dia sakit, Mas. Nah, entap-entap, saya bantu biasanya. Iya, dia sakit, Mas, ya. Si ngomong, si bantu. Wah, ada bin nyaman jangan, kamu masih ajak jam. Ini nih masuk angin gitu ya. Hah? Oh, laku kau, gitu. Ini kau. Masih masuk angin tuh kau laku gitu. Masuk angin, kita masuk angin aja. Lu masuk Jelema sing ngerti sing ci penyakit. Lajin-lajin mau penyakit yang lah ci asam lambung. Mani sesek ci mani. So sesek, harun ci bung kene. Bapan cang bukan mati gitu sesek. Ajak ke rumah sakit sesek ya. Oh, cupit rumah sakitnya. Ada cupit. Mana sesek orang kita? Bapan cang ajak ke rumah sakit sesek. Apa ada cupit rumah sakit sesek, sesek. Hei, kene bapak cang. Sesek apa? Kita ke rumah sakit isi sesek apa? Mungkin kan? Ajak ke rumah sakit, ke di rumah sakit, ajak kene dokternya zaman Covid nih. Oh, iya. Suwe aja dokternya. Oh, pantas mati. Tadi gitu. Masih ubah ada dah. Sing ubah dengan. Sam-sam kejang apa? Suwe. Celek cong cunguh tuh ane ngangon penyelaan duang lengkat tuh. Uling song cunguh mencelek kadi song jit kedas. Betakoni dokter bagaimana hasilnya? Lagi 3 hari, Pak. Oh, belum gelo bidan. Ini nanang cang. Mulih, mulih, mulih. Oh, saya tahan nanang dia. Mulih, mulih. Mana ajak ci mulih? Ajak mulih, menek mobil, menek ke parkir. Langsung menek mobil, sat, jalan 2 kilo, jak nengil nanang itu. Gigit dong. Gigit nang itu. Ada masalah apa nang? Nengil ya, mau cek nadine, bisa denyut. Mati. Mati. Ora ada keluarga. Telepon nadine. Mengingen. Dut, Dut, bapaknya mau jalan, Dut. Nungkek ada yang jalan. Engken. Dia bangun mau jalan, agak motor, weh. Sing orang ci nanang ci mau mati. Bu, orang nanane mati, Dut. Nana pang, Bu. Ya sing ngeling yo. Apa ngeling masih sing hidup. Nana apa gitu? Pak Den jangan. Apa, gini, Pak De, bapaknya suka bobo ngalain. Hari kijil apa kak kalian naik gitu. Ya, jauh tuh, mati. Mati gitu lah, Pak. Mati, Bu, gitu. Orang berjumpa langsung bersih di balik angin. Bapak cangé teko, celep ke balik angin, celep angin, jok seluk, kolong mudik bakal. Berarti kan hidup bapak ci sakti dong. Sing kolong balik angin. Oh, sing kolong bapak ci. Iya, begitu langsung ada begitu langsung ngaben, berangkat ngaben, berangkat ke 3 hari ini kan langsung nunasang deh. Engkona menak nuntun di sini dalam. Begitu. Ajak cang panak-panak cang. Kemudian? Oh, panak-panak cang aja cang sembahyang, cang sembahyang, sembahyang, pak bapak imam suarga. Sembahyang panak cang ini nomor 1, Bu, sembahyang. Iya dong. Kalau sembahyang, apa pikir sih? Widi sembahyang, Pak, biar kakek dapat surga, bagus, bagus, bagus. Terus apa lagi sembahyangnya? Biar nanti Widi bisa jadi dokter kan. Memen, bagus, bagus. Dah, kakek tuh. Iya, dong, jadi. Dia jadi dokter. Dadi bingkil Yamaha ci. Eh, jelema lengah ci nih. Panak nagih dadi dokter, si baju dokter tuh gajinya gede. Dia gajinya tapi kalah sakti jak bingkil. Kemudian sakti nih dokter nu ke bingkil. Saktian bingkil. Bingkil sakti bingkil ya. Menanang cang hidup aja ke dokter mati ya. Min bingkil ya. RE kin cang 2 tahun mati apa ke bingkil hidup. Oh, berarti sakti ya bingkil ya. Saktian bingkil. Nanang cang hidup nih apa ke dokter mati ya. Mati. RE kin cang 2 tahun mati apa ke bingkil hidup. Sama takon cici, gan bapan ci mati, udah sa ke bingkil apa ci? Benar nih, kan bapak ci mati, saja do ke dokter apa, ke bingkil apa, kan itu selenger apa bungut deh. Tuh apa cang ke bingkil, ini, busi ini mati. Ayo, gua nggak ada anak ada di dokter, paling Nah, semua dharma pada len. Dokter ngobat. Lemo bingkil nak mula montor. Mun jani grubug gumine nyén ngidang ubadine. Nyén ngidang ubad raga nak malu majago-jago. Aja. Oh, pasti kene ini no. Nak majago-jago. Weh, si sing nawang si ada subuh krek gede saja. Itu kan memang orang no, ambo subuh radah lah awan. Siap, mau bikin ada dong. Sing nih. Hidung Mpu Bradah kelawan I Walunata. Musiat. Musiat saling membakar pohon beringin. Saja ada bodoh kita. Itu yang kasih. Ono mesuang kesaktian mengadi puun aku bingine. Begitu ben ngidang mati api. Ben ngidang hidup. Angkala raga jani majago-jago. Ngawan tu ada sian yo. Hei, jalan. Sah. Buri kalaning. Eh, lagi, lagi. Nah, enten, Bun. Bakti kén sesuunan, pang mesti bakti. Per. Per. Hah? Ada nyemot. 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 Ini keluar-keluar. Monyet nih. Aku dengar. Nah. Bapak. Monyét biasa nomplok kéri. Monyét demit. Lah, duren tadi. Ternyata news sana. Aja nu mau monto sing kadi rasa atau sebenarnya nu sisiané. Jeneng nu sisiané. Héi! Kencang coba ngomong. Ah, dekat sih ngomong. Oke. Adi bisa kucit ngomong nyi bojog, ah. Apa orang sini? Hei, Jang. Sing taén kéné, sing laku renang. Oh, ini bojog uling Karangasem? Iya. Udah. Taén nepuk bojog. Adi liu modél kéné. Kasih ngerti, dobet wajib, Per. Oh, iya. Terus kemudian. Woi! Wih. Tumbén cenepung celuluk batang bok, Ci. Né bojogé ujanan, licitan. Ini apa nih? Celuluk. Héi! Héi, liak pilek né. Tadi kenapa? Apa sapu tangan sih? Ini, saya muang nih. Ini carané. Sing apa nih? Saya muang bojog nih. Ajak dua ngerepin nih. Cak maksudnya. Pang sepalangan. Pang sepalang. Pang taén memperkosa celuluk di Pang taén memperkosa celuluk kok. Nah. Sepalangan viral. Celuluk diperkosa di Pura Dalem. Biar kamu bisa hamil, mani lekad panakné delem lekad. Eh! Bojog kita aja celuluk. Celuluk. Eh, jog lu. Lu jog. Hah? Lu jog. Lu jog. Eh! Bumi bo maju liak dadi énék. Jog. Sudah jadi gini nah. Nah. Ci dot selamat apa dot mati? Nah, dot apa? Yén ci dot mati, oyo mati. Yén ci dot selamat, édéng. Lé, ci apa kéngkén? Apa ngédéng kesaktian? Ci kan ngawang kesaktian. Apa kuréng-kuréng ci to? Liman ci, seluk ci bolong. Ngenah ci, ci bojog sing lah. Apa? Bojog apa pentas? 6 bulan jebol. Sing nang meli seluk lima, sik. Sambo biasa memperkosa celuluk, kanti dia ketagihan bener. Macam-macam. Hanya celuluk ketagih. Enggak suwet dia cuma ngambil juga tambah lain. Apa? Apa itu, ya? Oh, kéto. Oh, ci dot menék, kebo. Ci dot main trampolin. Kalau melang nah, gedang ni kena yéh, lek dengan nyungkling bolon ci. Dia jangan tambah kiri. Dia nyungkling bolon ci, batis solok berdua. Aduh. Bang, betul, maksudnya juga gitu. Nah, mula ci sakti édéng jadi kesaktian nggih. Walah. Oh, hal menék nih. Yes. Yes. Aduh, aduh. Ya, menék, menék dulu. Saya kata berkosa, guys. Nah, menék. Biar nyidang menék, ganti adané, san nyerot adané. Asal sing nyidang menék, seken-seken dol ya. Nah, ya, urusan bukan itu. Kénkén ba bayu sing mampu, lagi rapi-rapi menék. Tuh, udah dibojong, di kingkong, ya, makanya. Eh, ini caranya. Lu, mak, ya, lu main menék isi dah. Nih, cacat ini. Mumpung ia tadi bé gratis, jangan kita sia-siakan. Ayo. Mari kita jok dia. Jok, Mak. Saksana. Isi, Kak, isi, Kak. Nu, cik ini pecah. Ini bocok. Oh, bocok, aku aja dulu gitu. Iya, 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 iya. Iya. Ini. Kan borek nih. Asal genah terus, pasti beli. Sida sing gugup. Sing menangi. Soleh. Bukan main soleh-soleh. Ya kéné makan digurung. Padahal bayu sing mangko. Jadi ini melah dadi Gusti Patih, dah kira yang sing Dadi anu Patih Mamuri. Sampai kan? Jin jadi, oh, ayo, ayo, kita jin jadi. Aduh, kalau gini, oh. Sing idang menék bojong, oh. Karena bojong nung idang menék keri, kan. Apa? Pedagang busuk dan keri ini mampet kok. Oh, ini Ratu Palungguh Gusti Patih durung medal, Palungguh Ratu niki kang parengan mangkadika sampun nyatur kadi sepaparan Gusti Patih. Oh, iya. Kok gini, ya? Siapa? Orang Gusti Patih ada benang. Aduh, Gusti Patih, terus mau mangga tenaga becek jaga ada dari kiri, dari kiri aja. Tuh, Gusti Patih. Inggih, titiang nunas ring Ratu Ida Dané sareng sami, malih jebos ritatkalaning Ida Batari sampun tedun napak siti utawi napak pertiwi ring sampun lunga kapertigan. Mangda lédang lanang-lanangné sareng sami nyanggra mundut Ida Batari. Sampun kénten krama titiang sané istri, tunas lungsur mangda wénten mundut pedapa utawi lantaran kasa punika, amenapi ja panjangné mangdané karombo kapundut punika. Pamekas istri-istri. Inggih, matur suksma. Ané pemuda, lédang ada doleh ke puskesmas. Pas tangkil Gusti Patih jero bendésa mau bawa. Cak kadé Gusti Patih. Ayo. Oh, inggih, medal. Medal anggana ratu durus. Ampura, titiang. Oh, inggih. Inggih titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Ada rumah biasa, Bang. Ugra jago sipati. Tiang, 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 parekan Prabu Gusti. Ampura negak tiang. Boya ja titiang ngrereh kawibawan Gusti Patih, santukan becik kantun banten kembang ngenen lato-lato. Mari sampun Palungguh Gusti nganggén busana kepatihan. Gelung candi rebah. Hé. Uli kapan?